Cause this is my legacy, legacy. Eh, this is my legacy, legacy. Apin dunya nyadi, Jaku endang udah bisi. Iya enggau Allah Taala, lalu Iya sebaka enggau Allah Taala. Kenyau ari mula, Jaku endang enggau Allah Taala. Ulih Iya, Allah Taala ngaga semua utai. Nadai siti utai ti udah digaga tau nyadi enti enda ulih Iya. Jaku nya pun pengidup, lalu pengidup nya mai penampak ngagai mensia. Penampak manchar dalam pemetang, lalu pemetang nadai ulih madamka iya. Allah Taala ngirumka siku seruan Iya, lelaki ti benama John. Iya datai nusui ngagai orang mayuh pasal penampak nya. Iya datai nusui ngagai sida ngambika semua ti ninga pesan lalu arap. Nyadi iya empu ukai penampak, iya datai deka nusui pasal penampak. Tu penampak ti bendar, penampak ti datai ngagai dunya lalu manchar atas semua mensia. Nya alai jaku endang udah bisi dalam dunya. Taja Allah Taala ngaga dunya ulih Iya, tang dunya mengkang enda nemu Iya. Iya datai ngagai menua iya empu tang sida ti sama bansa enggau iya enda nerima iya. Sekeda amat nerima iya lalu arapka iya. Nya alai iya meri sida kuasa nyadi anak Allah Taala. Sida nyadi anak Allah Taala ukai ari peneka sida, reti nya ukai ada nyadi mensia ulih bapai ke mensia. Allah Taala empu ti apai sida. Jaku nya nyadi mensia lalu diau begulai enggau kitai, penuh laban pengasih enggau pemendar. Kitai meda mulia iya, mulia ti disambut iya ti Anak Tunggal Apai. John bisi nusui pasal nya. Ko iya ngangau, Tu meh iya ti ko aku lebuh aku bejaku, Iya datai dudi ari aku, tang iya besai agi ari aku, laban iya endang bisi apin aku ada. Ari pemesai pengasih Iya, Iya udah merekatka semua kitai, meri kitai berekat nambah-menambah. Adat Allah Taala datai bai Moses, tang pengasih enggau pemendar datai dibai Jesus Kristus. Nadai siku orang udah meda Allah Taala, semina Iya siku aja ti sebaka enggau Allah Taala lalu berimbai enggau Apai, Iya ti udah nusui pasal Apai. Perintah orang Judah di Jerusalem ti ngasuh sida imam enggau orang Lewi mansang ngagai John. Ko sida nanya iya, Sapa nuan tu? John nadai kakang nyaut sida. Iya bejaku ba mua orang mayuh enggau terang. Tu jaku ti disebut iya, Aku tu ukai Mesiah. Sapa nuan tu deh? Kati nuan tu dikumbai Elijah? Pia ko sida nanya iya. Ukai, aku ukai Elijah. Pia ko John. Kati nuan tu nabi? Ko sida nanya. Ukai, ko iya nyaut. Ko sida bejaku enggau iya, Padah enggau kami, sapa nuan tu? Kami enda tau enda mai saut ari nuan ngagai sida ti ngasuh kami kitu. Keti ko nuan nusui pasal diri empu? Disaut John. Tu utai pasal aku. Munyi nyawa orang siku ti ngangau di menua puang, Gaga jalai ti lurus di tengah Tuan bejalai. Nya munyi jaku ti udah disebut Nabi Yesaya. Sida seruan nya ti datai kia endang diasuh orang Farisi. Ko sida nanya John, Enti nuan ukai Mesiah, ukai Elijah lalu ukai nabi, Nama kebuah nuan maptisa orang? Disaut John, Aku maptisa ngena ai, tang bisi siku bediri begulai enggau kita ti enda dikelala kita. Iya datai dudi ari aku, tang aku enda chukup manah muka tali selipar iya. Semua utai nya nyadi di Betani, adap ke timur Batang Jordan endur John maptisa orang. Hari siti, John meda Jesus datai ngagai iya, lalu ku iya, Tu Domba Allah Taala, Iya ti muai dosa mensia. Tu meh Iya ti ku aku lebuh aku nyebut, Bisi orang siku datai dudi ari aku, tang iya bekuasa agi ari aku, laban iya endang udah bisi apin aku ada. Aku enda nemu sapa iya ti deka datai nya, Tang aku datai maptisa orang ngena ai, awakka iya tau ditemu orang Israel. Tu saksi ti diberi John. Aku meda Roh nurun ari serega baka burung achang diau atas iya. Aku mengkang enda ngelala Iya, tang Allah Taala ti ngasuh aku maptisa ngena ai bejaku enggau aku munyi tu, Nuan deka meda Roh nurun lalu diau atas orang nya. Iya nya meh orang ti deka maptisa ngena Roh Kudus. Aku udah meda Iya, ku John. Aku madahka kita, Iya nya meh Anak Allah Taala. Nyadi ari siti, John di bisi dia enggau dua iku murid iya. Lebuh iya meda Jesus bejalai mansa sida, ku iya, Tu Domba Allah Taala! Murid dua iku nya ninga iya nyebut nya, lalu bejalai nitih Jesus. Jesus malik lalu meda seduai nitihka iya, lalu ku iya nanya seduai, Nama utai digaga seduai? Digiga duai seduai? Disaut seduai, Dini endur nuan diau rabai? Reti jaku rabai nya pengajar. Disaut iya, Aram meda endur aku. Nya alai seduai lalu enggau iya, meda endur iya diau lalu begulai enggau iya sehari-hari nya. Jam lebuh maya nya kira pukul empat ngalih hari. Siku ari seduai ti udah ninga John lalu bejalai nitihka Jesus, Iya nya Andrew, menyadi Simon Peter. Kemaya nya Andrew betemu enggau menyadi iya Simon, lalu ko iya madah ngagai Simon, Kami udah tetemuka Messiah, reti jaku nya, Kristus. Udah nya iya mai Simon ngagai Jesus. Jesus merening ngagai iya lalu bejaku, Nuan tu Simon anak John. Nama nuan deka dikumbai Sipas. Jaku nya sebaka enggau Peter, reti nya batu. Hari siti, Jesus mutus ati mansang ngagai Galili. Iya betemu enggau Philip lalu bejaku enggau iya, Aram enggau aku. Philip datai ari Betsaida, negeri ti endur Andrew seduai Peter diau. Philip betemu enggau Natanel lalu bejaku enggau iya, Kami udah tetemuka iya ti ko Moses dalam surat Adat, iya ti udah dikenang sida nabi mega, iya nya Jesus anak Yosef ari Naftanel, ari Nazaret. Ya, Nazaret. Ko Natanel nanya iya, Kati tau utai ti badas datai ari Nazaret? Disaut Philip, Aram meda. Lebuh Jesus meda Natanel datai mansang ngagai iya, ko iya bejaku ngenangka Natanel, Tu orang Israel ti bendar, nadai bisi akal ti jai ba iya. Ko Natanel nanya iya, Kati ko nuan nemu pasal aku? Disaut Jesus, Aku bisi meda nuan di baruh kayu ara, apin Philip manggil nuan. Ko Natanel nyaut iya, Pengajar, nuan tu Anak Allah Taala, nuan Raja bansa Israel. Ko Jesus, Kati nuan udah laban kati nuan arap laban aku madahka diri aku udah meda nuan di baruh pun ara? Nuan deka meda mayuh agi utai ti lebih besai ari nya. Lalu ko iya bejaku enggau sida, Aku nusuika kita utai ti manah. Utai ti amat, kita deka meda serega terebuka, lalu sida malaikat Allah Taala deka niki ke atas enggau nurun baruh ngagai Anak Mensia. Dua hari lepas nya, bisi gawai nikah di negeri Kana dalam menua Galili. Indai Jesus bisi dia, lalu Jesus empu enggau sida murid iya bisi mega kena ambi ngagai pengerami nya. Lebuh semua ai anggur nya udah abis diirup orang mayuh, dia indai Jesus bejaku enggau iya. Ku iya, Sida nadai agi ai anggur. Ku Jesus nyaut, Indai, anang nuan madah ngagai aku utai ti patut dikereja aku. Timpuh aku apin datai. Udah nya ko indai Jesus bejaku enggau sida anembiak di dalam rumah nya, Kereja barang ti diasuh iya gaga kita. Nyadi adat bebasu endang bisi dalam pengarap orang Judah. Nya alai ketegal nya enam igi benda ti endur nyimpan ai bisi di endur nya. Sigi-sigi benda nya ulih ngundan entara 20 enggau 30 gilin ai. Ko Jesus bejaku enggau sida ti gawa dalam rumah nya, Isi semua benda tu enggau ai. Sida ngisi benda nya enggau ai datai ke rekung, lalu udah nya ko iya bejaku enggau sida, Diatu, kau ai ari dalam benda nya lalu bai ngagai tuai ti ngatur pengerami tu. Sida mai ai nya ngagai iya, lalu iya nyepi ai nya ti udah bebali nyadi ai anggur. Iya deka nemu ari ni penatai ai anggur nya. Tang sida udah ngau sida ti ngauk ai nya nemu utai nya. Nya alai iya ngangauka lelaki ti nikah nya, lalu ko iya bejaku enggau iya, Semua orang bukai endang dulu mantaika ai anggur ti badas, lalu lebuh pengabang udah puas ngirup, iya baru mantaika anggur ti kurang badas. Tang nuan udah naruh ai anggur ti badas datai ke diatu. Jesus ngereja pengawa nyelai ti ti terubah nya di Kana dalam menua Galili. Dia iya ngayanka mulia iya, lalu sida murid iya arapka iya. Udah nya Jesus enggau indai iya, sida menyadi enggau murid iya mansang ngagai Kapernaum lalu diau dia dua tiga hari. Lebuh Gawai Paska, iya nya hari besai orang bansa Judah nyauka datai, Jesus lalu mansang ngagai Jerusalem. Dalam kaba ti endur nya, iya tetemuka orang nyual sapi, bedus enggau burung achang, lalu mega sida penukar wang duduk ba mija sida. Iya ngaga siti penjipat ari tali ti mit, lalu muru semua jelu pansut ari kaba, bedus enggau sapi. Iya nungkupka mija sida penukar wang lalu naburka duit siling sida. Lalu ko iya bejaku enggau sida ti nyual burung achang, Bai burung nya ari endur tu. Anang ngaga rumah Apai aku nyadika rumah kedai. Sida murid iya lalu ingatka jaku ti ditulis dalam Bup Kudus, Pengeransi aku ke rumah Nuan, Allah Taala, mau baka api. Sida ti megai perintah di menua Judah datai nanya iya baru. Ko sida, Nama kereja ajih digaga nuan kena nunjukka nuan amat bisi kuasa ngereja utai tu? Disaut Jesus, Rubuh rumah Allah Allah Taala tu ulih kita, lalu dalam tiga hari aku deka nirika iya baru. Ko sida nanya iya, 46 taun pengelama orang ngaga rumah tu. Kati ko nuan ngumbai diri ulih nirika iya dalam kandang tiga hari? Tang kaba tu ko Jesus nya tubuh iya empu. Nya alai lebuh iya udah angkat ari mati, dia sida murid iya ingatka utai ti udah disebut iya, lalu sida arapka Bup Kudus enggau utai ti udah disebut Jesus. Lebuh Jesus agi di Jerusalem sekumbang ti ngintu Gawai Paska, mayuh orang arapka iya lebuh sida meda kereja penyelai ti digaga iya. Tang Jesus enda arapka sida, laban iya nemu semua mensia. Nadai guna orang nusui ngagai iya pasal mensia, laban iya nemu utai ti di dalam ati sida. Bisi siku raban sida orang Parisi ti benama Nikodemus. Iya nya tuai raban bansa Judah. Nyadi sekali iya datai ngagai Jesus lebuh malam hari. Ku iya nanya Jesus, Kami nemu rabai, nuan tu pengajar ti datai ari Allah Taala. Nadai siku ti ulih ngaga kereja nyelai baka nuan, enti iya endang ditulung Allah Taala. Disaut Jesus, Amat aku madahka nuan, nadai siku orang ulih meda Perintah Allah Taala enti iya enda ada baru. Ko Nikonebus nanya iya, Kati ko orang ti udah besai tuai ada baru? Iya tetap enda ulih tama ke dalam perut indai iya baru lalu ada kedua kali. Disaut Jesus, Amat aku madahka kita, Nadai siku orang ulih meda Perintah Allah Taala enti iya enda diadaka ulih ai enggau roh. Mensia ada ari apai indai iya ti endang mensia, tang roh ti ba iya nya diadaka roh. Anang tekenyit ati ketegal aku ti madahka kita, Kita enda tau enda ada baru. Ribut betiup baring endur iya deka. Kita ninga munyi iya tang kita enda nemu ari ni penatai iya lalu kini ka iya betiup. Baka nya mega semua orang ti diadaka roh. Keti ko utai nya tau nyadi baka nya? Pia ka Nicodemus nanya. Disaut Jesus, Nuan pengajar besai orang Israel. Kati ko nuan enda nemu utai tu? Amat aku madahka nuan, kami semina bejaku ka utai ti ditemu kami, lalu kami nusui utai ti udah dipeda kami. Tang taja pia nadai siku kita deka nerima pesan kami. Kita enda arapka aku lebuh aku nusuika kita gaya utai ti nyadi di dunya tu. Enti pia, kati ko kita deka arapka aku lebuh aku nusuika kita pasal utai serega? Nadai siku orang ti udah niki ke serega, semina Anak Mensia siku aja, Iya ti turun ari serega. Baka Moses ti udah ngangkatka ular engkelanju ngena tungkat di menua puang, baka nya mega Anak Mensia enda tau enda diangkatka. Awakka orang ti arapka Iya deka bulih pengidup meruan. Laban Allah Taala udah balat rindu ke dunya nya kebuah nya Iya meri Anak Tunggal Iya, awakka genap iku orang ti arapka Iya enda mati, tang tau bulih pengidup ti meruan. Allah Taala ukai ngasuh Anak Iya datai ke dunya tu nyadi akim, tang nyadika Penebus Iya. Barang sapa ti arapka Anak, enda kena ukum. Tang barang sapa ti enda arap, udah diukum, laban iya udah enda arapka Anak Tunggal Allah Taala. Tu gaya ukum. Penampak udah datai ke dunya, tang mensia rindu agi ke pemetang, laban sida ngereja utai ti jai. Barang sapa ngereja utai ti jai enda rindu ke penampak, lalu enda datai ngagai penampak, laban iya enggai ke penyai pengawa iya dipanchar penampak. Tang barang siapa ngereja utai ti betul deka datai ngagai penampak, awakka penampak tau manchar atas pengawa iya ti ngasika Allah Taala. Udah nya Jesus sama enggau sida murid iya mansang ngagai menua Judah. Iya diau dia enggau sida lalu maptisa orang. John mega maptisa orang di Inon, enda jauh ari Salim, laban di endur nya mayuh bendar ai. Ko mayuh orang mayuh datai ngagai iya, lalu iya maptisa sida. John lebuh maya nya apin kena tutup. Sekeda sida murid John betalat enggau orang Judah ngenang pasal adat bebasu. Nya alai sida mansang ngagai John lalu nusui ngagai iya pasal utai nya. Ko sida, Pengajar, nuan tentu ingatka siku orang ti enggau nuan di seberai Batang Jordan dulu suba, orang ti selalu dikenang nuan. Iya diatu maptisa orang, lalu genap iku orang datai ngagai iya. Disaut John. Nadai orang tau bulih sebarang utai enti Allah Taala enda meri ngagai iya. Kita empu nyadi saksi aku lebuh aku bejaku. Aku ukai Mesiah, tang aku diasuh datai dulu ari iya. Orang ti bebini nya dipempu indu ti enggau iya nyadi. Pangan iya bediri ngimbai iya lalu mending. Iya gaga ati lebuh iya ninga jaku lelaki ti nikah nya. Nya gaya pengelantang aku. Iya deka beguna agi ari aku, lalu aku kurang agi beguna ari iya. Iya ti nurun ari atas besai agi ari semua orang. Iya ti datai ari tanah endang enggi tanah, lalu bejaku ka utai ti nyadi di tanah. Iya ti datai ari serega tinggi ari semua orang. Iya nusui utai ti udah dipeda enggau utai ti dinga iya, tang nadai siku orang nerima pesan iya. Barang sapa ti nerima pesan tu udah ngaku jaku Allah Taala endang betul. Iya ti diasuh Allah Taala bejaku nusui pesan Allah Taala, laban Allah Taala meri roh diri chukup penuh ke iya. Apai rinduka Anak Iya, lalu udah meri semua kuasa ngagai Iya. Barang sapa ti arapka Anak, deka bulih pengidup meruan, lalu barang sapa ti enda ngasika Anak, enda tau bulih pengidup, Tang pengeringat Allah Taala deka mengkang ba iya belama-lama. Sida orang Parisi ninga Jesus udah bulih sereta maptisa mayuh agi murid ari John. Iya ti bendar Jesus nadai maptisa orang, semina sida murid iya aja. Lebuh Jesus ninga jaku ti disebut orang, iya angkat ari Judah lalu pulai ke Galili. Di rantau jalai iya mansang kin, iya enda tau enda nengah Samaria. Iya datai ke sebuah negeri di Samaria ti benama Sikar, enda jauh ari tanah ti diberi Jakop ngagai anak iya, Josep. Telaga Jakop mega bisi dia. Nyepi diri nyau ika bejalai, Jesus ngetu dia lalu duduk di sitau telaga nya. Maya nya kira tengah hari. Siku indu orang Samaria datai deka ngambi ai ari telaga nya, lalu ko Jesus bejaku enggau iya, Beri aku ai irup. Nyadi, sida murid iya udah bejalai ke negeri meli pemakai. Disaut indu nya, Nuan orang Judah, lalu aku orang Samaria. Kati ko nuan tau minta ai irup ari aku? Orang Judah enda tau ngena utai ti dikena orang Samaria. Disaut Jesus, Enti nuan semina nemu utai ti diberi Allah Taala, lalu udah ngelala Iya ti minta ngirup ari nuan, nuan tentu deka minta ari Iya, lalu Iya tentu deka meri nuan ai ti idup. Disaut indu nya, Tuan, nuan nadai beledi kena nyawa ai lalu telaga nya dalam bendar. Dini endur nuan bulih ai idup? Aki kami Jakop ti meri kami telaga tu, iya empu, sida anak iya enggau semua jelu tupi iya ngirup ai ari telaga tu magang. Nuan tentu enda ngumbai diri besai agi ari Jakop, enda pia? Disaut Jesus, Barang sapa ti ngirup ai tu deka aus baru. Tang barang sapa ti ngirup ai ti diberi aku enda tau aus baru. Ai ti deka diberi aku ngagai iya deka nyadi mata ai dalam tubuh iya, lalu ngadaka ai idup ngagai iya sereta meri iya pengidup ti meruan. Ku indu nya, Tuan, enti pia beri ai tu ke aku, ngambika aku enda agi aus, lalu enda agi datai kitu nyau ai. Ku Jesus, Alai, padahka laki nuan, udah nya datai kitu baru. Aku nadai laki, pia ku indu nya. Disaut Jesus, Betul penemu nuan, lebuh nuan madahka diri nadai laki. Nuan udah belaika lima iku lelaki lalu lelaki ti enggau nuan begulai diatu ukai laki nuan ti bendar. Nuan udah nusui utai ti bendar ngagai aku. Ko indu nya, Dijangka aku nuan tu tentu nabi, tuan. Sida aki ini aku orang Samaria nyembah Allah Taala ba bukit tu, tang kita orang Judah ngumbai Jerusalem nya endur patut alai nyembah Allah Taala. Ko Jesus bejaku enggau iya, Arapka aku indu, timpuh deka datai endur mensia ukai nyembah Apai ba bukit tu, lalu ukai mega di Jerusalem. Kita orang Samaria enda nemu nama utai ti disembah kita. Kami orang Judah nemu orang ti disembah kami, laban selamat datai ari bansa Judah. Tang timpuh deka datai, lalu iya udah diatai datai diatu, endur orang ti amat besembah deka nyembah Apai dalam roh. Orang nya ti dikedeka Apai nyembah Iya. Allah Taala nya Roh, lalu sida ti nyembah Iya enda tau enda nyembah dalam roh enggau pemendar. Ko indu nya bejaku enggau iya, Aku nemu Mesiah tu dikumbai Kristus deka datai. Lebuh Iya datai, Iya deka nusui ngagai kami semua utai tu. Disaut Jesus. Aku tu meh Iya, Aku ti bejaku enggau nuan. Lebuh nya sida murid Jesus lalu datai. Sida tekenyit bendar ati meda Jesus berandau enggau indu nya. Tang nadai siku sida bejaku enggau indu nya munyi tu, Nama utai ti dikedeka nuan? Tauka nanya Jesus, Nama kebuah nuan bejaku enggau iya? Udah nya, indu nya ninggalka kebuk ai iya lalu pulai ngagai kandang negeri lalu bejaku ngagai orang mayuh ti dia. Ku iya, Aram betemu enggau orang ti nemu semua pengawa ti udah digaga aku. Kada enda iya nya ti Mesiah. Nya alai sida angkat ari negeri nya lalu mansang ngagai Jesus. Lebuh nya sida murid bejaku enggau Jesus, ko sida, Pengajar, makai, makai. Tang ko iya nyaut, Aku bisi utai dipakai enda ditemu kita. Nya alai ko sida murid bejaku enggau diri sama diri, Kati bisi orang udah nganjung utai dipakai ngagai iya? Pemakai aku, ko Jesus bejaku enggau sida, iya nya ngasika peneka Iya ti ngasuh aku lalu nembuka pengawa ti diasuh Iya kereja aku. Ukai enda ko kita, Empat bulan agi baru ngetau? Aku madahka kita, peda enggau manah enggau tanah umai. Utai ditanam diatu udah mansau lalu tau diketau. Orang ti ngetau bisi upah lalu iya ngumpul buah pengidup meruan, ngambika orang ti nanam enggau orang ti ngetau deka bela gaga. Jaku banding endang amat bendar. Lain orang ti nanam, lain orang ti ngetau. Aku udah ngasuh kita ngetau utai ti ukai ditanam kita. Orang bukai gawa dia lalu kita empu ti bulih penguntung ari nya. Mayuh orang Samaria di nengeri nya arapka Jesus, laban indu nya udah madah, Iya nusui ngagai aku semua utai ti udah dikereja aku. Nya alai lebuh orang Samaria datai ngagai iya, sida minta iya diau enggau sida, lalu Jesus diau dia dua hari. Orang nyau mayuh agi arapka iya laban pesan iya. Lalu ko sida madah ngagai indu nya, Kami arap diatu, ukai ketegal jaku nuan, tang laban kami empu udah ninga iya, lalu kami nemu iya tu endang orang ti nyadika Penebus dunya. Udah Jesus diau dua hari di endur nya, iya angkat lalu mansang ke Galili. Laban Jesus empu udah bejaku, Nabi enda dibasa orang ba menua iya empu. Lebuh iya datai di Galili, orang ti endur nya nyambut penatai iya, laban sida udah enggau ngulu Gawai Paska di Jerusalem, lalu udah mega meda genap bengkah utai ti dikereja iya lebuh maya nya. Nya alai Jesus pulai ngagai negeri Kana di Galili, endur iya udah ngasuh ai amat bebali nyadi ai anggur. Di endur nya bisi siku orang pemesai perintah, lalu anak lelaki iya di Kapernaum balat bendar sakit. Lebuh iya ninga berita Jesus bisi di Galili datai ari Judah, iya mansang ngagai Jesus, lalu ngasuh iya datai ke Kapernaum nyumanka anak lelaki iya ti balat bendar sakit. Ku Jesus bejaku enggau iya, Nadai siku kita deka arap. Enti kita apin meda kereja ti besai enggau nyelai. Disaut orang pemesai nya, Tuan, aram enggau aku, apin anak aku mati. Ko bejas, ko Jesus bejaku enggau iya, Pulai meh nuan, anak nuan deka idup. Orang nya arap ke jaku Jesus lalu mupuk pulai ke rumah. Benung di rantau jalai iya pulai ke rumah, iya betemu enggau sida ti gawa ke iya, lalu nusui berita ngagai iya. Ko sida, Anak lelaki nuan nyau ka gerai. Iya nanya ke sida maya jam anak nya gerai. Lalu ko sida, Kira pukul satu ngalih hari kemari. Penyakit chelap ti nganu iya lalu nadai agi ba iya. Udah nya baru apai anembiak nya ingatka Jesus ti bejaku enggau iya betul bendar ba maya nya jam. Ukai enda ko Jesus, Anak lelaki nuan deka idup. Nya alai iya enggau semua sida sebilik bela arap. Nya kedua bengkah kelai digaga Jesus Udah iya pulai ari Judah ngagai Galili. Dudi agi ari nya bisi hari besai orang Judah, lalu Jesus mansang ke Jerusalem. Di Jerusalem semak Pintu Bedus bisi siti letong ti bisi lima iti pintu beserambi. Dalam jaku Hebrew, iya dikumbai Betsata. Mayuh bendar orang ti sakit gali ba serambi nya. Sida ti buta, ti kait enggau sida ti bajung. Sida nganti maya ai nya ti berai laban melikat Allah Taala selalu datai ke dalam letung lalu ngasuh ai di endur nya berai. Nyadi orang sakit ti terubah datai ngagai letung nya lebuh ai di endur nya berai, suman magang ari barang macham penyakit ti nganu iya. Di endur nya bisi siku lelaki ti udah sakit 38 taun. Jesus meda iya gali dia, lalu Jesus mega nemu pengelama iya ti udah sakit. Nya alai ko iya bejaku enggau orang nya, Kati nuan deka gerai? Ko orang ti sakit nya nyaut, Tuan, aku nadai orang nulung mai aku ngagai letung nya lebuh maya ai berai. Lebuh aku baru nguji deka nurun ke dalam ai, orang bukai dulu agi negu ai nya ari aku. Ko Jesus bejaku enggau iya, Angkat, bai tikai nuan, lalu bejalai. Kemaya nya orang nya lalu suman. Iya mai tikai iya, lalu bejalai. Lebuh utai nya nyadi, iya nya kena Hari Sabat. Nya alai ko sida ti megai kuasa di menua Judah bejaku enggau iya ti udah suman nya, Tu maya Hari Sabat. Nuan ngelanggar adat kami mai tikai nuan lebuh ari tu. Disaut iya, Orang ti nyumanka aku udah madah ngagai aku munyi tu, Bai tikar nuan lalu bejalai. Ko sida nanya iya, Sapa orang nya ti udah ngasuh nuan mai tikai nuan lalu bejalai? Tang orang ti udah diasuh suman nya enda ngelala Jesus laban di endur nya mayuh bendar orang, lalu Jesus udah melesit sebelah orang mayuh dia. Udah nya Jesus bertemu enggau iya dalam kaba, lalu ko iya bejaku enggau orang nya, Peda, diatu nuan udah suman. Anang agi bedosa, enggai ke nuan kena penusah ti balat agi ari ti udah. Udah nya orang nya angkat ari endur iya lalu nusui ngagai sida ti merintah menua Judah pasal Jesus ti udah nyumanka iya. Ketegal nya sida lalu belabuh besalah Jesus laban iya udah ngereja pengawa nya kena Hari Sabat. Ko Jesus nyaut sida, Apai aku selalu gawa, lalu aku enda tau enda gawa. Jaku nya ngasuh orang ti megai perintah di menua Judah balat agi deka munuh iya. Ukai semina ketegal iya ti udah ngelanggar adat Hari Sabat, tang laban iya udah ngumbai Allah Taala nya Apai iya empu. Lalu ngena jalai nya iya udah ngaga diri sebaka enggau Allah Taala. Nya alai ko Jesus nyaut sida, Bendar aku madahka kita, Anak nadai ngereja utai ngatika diri. Iya semina ngaga utai ti dikereja Apai. Nama utai ti dikereja Apai? Nya mega dikereja Anak. Apai rinduka Anak lalu madah ngagai Iya semua utai ti dikereja Iya empu ngagai Anak. Iya deka nunjukka ngagai Anak utai ti besai agi ari nya dikereja Iya, lalu kita deka bela alat ati magang. Baka apai ti ngangkat sida ti mati idup baru, baka nya mega Anak deka meri pengidup ngagai sida ti dikedeka Iya. Apai nadai bechara ke sebarang orang. Iya udah meri kuasa ti penuh ngagai Anak Iya kena ngatur pechara, ngambika semua orang deka ngemesaika Anak baka sida ti ngemesaika Apai. Barang sapa ti enda ngemesaika Anak, enda ngemesaika Apai ti ngasuh Iya. Enggau bendar aku madahka kita, barang sapa ti ningaka jaku aku lalu arapka Iya ti ngasuh aku, Bisi pengidup ti meruan. Iya enda kena pechara tang udah ngelepas pemati ngagai pengidup. Enggau bendar aku madahka kita, timpuh deka datai, tang udah datai, endur sida ti mati deka ninga munyi nyawa Anak Allah Taala, lalu sida ti ninga nya deka idup. Baka Apai empu ti nyadika pun pengidup, Ba nya mega iya ngaga Anak nyadika pun pengidup. Lalu iya udah meri Anak kuasa kena ngatur pechara, laban iya Anak Mensia. Anang tekenyit ati ketegal tu. Timpuh deka datai endur semua sida ti udah mati dalam pendam deka ninga munyi nyawa iya, lalu sida deka pansut ari pendam. Sida ti udah ngereja utai ti manah deka angkat lalu idup. Lalu sida ti udah ngereja penyai deka angkat lalu diukum. Aku enda ulih ngereja utai ngatika diri. Aku semina ngatur pechara nitihka padah Allah Taala. Nya alai atur aku tetap betul, laban aku ukai ngereja nitihka peneka aku empu, tang semina nitihka peneka Iya ti ngasuh aku. Enti aku ngereja utai ngarika diri empu, utai tu disebut aku tentu nadai saksi. Tang orang bisi ngarika aku nunjukka utai nya amat ngena, lalu aku nemu utai ti disebut nya pasal aku nya endang amat. Kita udah ngasuh seruan kita datai ngagai John, lalu iya bejakuka utai ti bendar. Ukai reti nya aku enda tau enda bisi saksi mensia, tang kebuah aku nyebut tu ngambika kita tau bulih selamat. John baka kelita, ditungkun sereta manchar, lalu kita enda lama gagaka pementang penerang ari iya. Nyadi aku bisi saksi ke diri empu ti besai agi ari ti udah diberi John. Pengawa ti dikereja aku nya pengawa ti diasuh Apai aku kereja aku. Utai nya nyadika saksi aku lalu nunjukka Apai amat ngatur aku, amat ngasuh aku. Lalu Apai ti ngasuh aku mega udah besaksika aku. Kita enda kala ninga munyi nyawa Iya, tauka meda mua Iya, lalu kita nadai kala nyimpan pesan Iya dalam ati kita, laban kita enda arapka Iya ti diasuh Iya datai ke dunya. Kita belajar Bup Kudus laban kita ngumbai dalam iya ulih pengidup meruan, lalu bup nya empu mega bejaku pasal Aku. Tang taja pia, kita lalu enggai datai ngagai Aku awakka bulih pengidup. Aku enda ngiga jaku puji ari mensia, tang Aku nemu kita. Aku nemu kita nadai pengerindu ke Allah Taala dalam ati kita. Aku datai ngena kuasa Apai Aku, tang kita enda nerima Aku. Lalu, lebuh orang datai ngena kuasa diri empu, kita nyambut iya. Kita minta puji pangan diri, tang kita lalu enda kala nguji minta puji ari Allah Taala. Ni alai kita tau arap? Anang ngumbai Aku deka besalahka kita ba Apai Aku. Moses empu orang ti besalah kita, Moses ti dikarapka kita. Enti kita amat arapka Moses, kita tentu bisi pengarap ke Aku, laban iya nulis pasal Aku. Tang, laban kita udah enda arapka utai ti ditulis iya, dini kita deka arapka utai ti disebut Aku? Udah nya Jesus pulai ke seberai Danau Galili tauka Danau Tiberias. Orang mayuh nitihka iya laban sida udah meda kereja besai ti udah digaga iya, iya nya nyumanka sida ti sakit. Jesus niki sigi munggu lalu duduk dia enggau sida murid iya. Nyadi Gawai Paska ti hari besai orang Judah nyau semak. Jesus malik kiak-kiak lalu meda orang mayuh bendar nitihka iya. Nya alai ko iya bejaku enggau Philip, Dini endur kitai tau meli roti ke dempa orang ngemayuh tu? Iya nyebut nya kena nguji Philip. Iya endang udah nemu bagi utai ti deka digaga iya. Disaut Philip, Keruping roti pendimpa sida siku-siku enda mega chukup 200 ringgit kena meli utai nya. Siku agi murid iya, Andrew, iya nya menyadi Simon Peter, bejaku munyi tu, Bisi siku anembiak lelaki di endur tu ti bisi lima tuku roti ti digaga ari bali enggau ikan dua iko. Tang, nama guna utai nya ke orang ti ngemayuh tu? Asuh orang mayuh duduk, pia ku Jesus madah ngagai sida. Nyadi di endur nya mayuh rumput. Nya alai semua orang bela duduk magang. Semua pemayuh sida ti lelaki kira 5000 iku. Jesus ngambi roti, meri terima kasih ngagai Allah Taala, lalu nyadung iya ngagai orang mayuh ti duduk dia. Baka nya mega iya enggau ikan, lalu orang mayuh ti dia bela kenyang magang. Lebuh sida bela udah kenyang, ko iya bejaku enggau sida murid iya, Kumpul semua laluh nya, anang masau iya. Nya alai sida lalu ngumpul semua laluh nya, lalu ngisi 12 iti bakul ngena naluh utai nya ari lima buku roti bali ti udah dempa orang mayuh. Orang mayuh di endur nya meda pemesai kereja ti udah digaga Jesus. Nya alai ku sida, Iya tu tetap nabi ti deka datai ke dunya. Jesus nemu sida nyau datai lalu ngambi iya. Ngaga iya nyadi rajah ngena jalai pejal. Nya alai iya lalu pulai kediri ngagai munggu baru. Udah hari nyau lemai, sida murid iya nurun ngagai danau. Nepan ke dalam perau lalu pulai ke seberai danau ngagai Kapernaum. Ari nya malam, lalu Jesus apin pulai ngagai sida. Lebuh nya hari balat bendar kabut lalu ai danau balat bendar begelumbang. Sida murid endang udah bedayung kira tiga tauka empat batu. Lebuh sida meda Jesus bejalai di atas ai, mansang ngagai perau sida, lalu sida balat takut. Anang takut, pia ko Jesus madah ngagai sida. Aku tu. Sida mai iya nepan ke dalam perau, lalu kemaya nya perau sida datai di tebing, ba di senentang endur ditapat sida. Ari siti orang mayuh ti diau di seberai danau nya meda sebuah perau aja ti bisi dia. Sida nemu Jesus tentu enda nepan ke dalam perau enggau sida murid iya, tang sida murid iya udah bekejang kediri. Sekeda perau bukai ari Tiberias sangkai di tebing ba senentang endur orang mayuh makai roti udah bekau Tuhan ti meri terima kasih. Lebuh orang mayuh meda Jesus nadai dia, lalu sida murid iya mega nadai dia, sida nepan ke dalam perau lalu mansang ke Kapernaum ngiga iya. Lebuh orang mayuh nemu Jesus di seberai danau nya, ko sida bejaku enggau iya, Pengajar, kemaya nuan datai ditu? Disaut Jesus, Enggau bendar aku madahka kita, kita ngiga aku laban kita udah makai roti datai ke kenyang, ukai ketegal kita meretika kuasa aku. Anang kita bekereja ketegal ti ngiga pemakai ti nemu lenyau, tang kita patut ngiga pemakai ti tau meri pengidup meruan. Pemakai tu ti deka diberi Anak Mensia ke kita, laban Allah Taala ti Apai udah meri tanda pemendar ba Iya. Ku sida nanya Iya, Nama ti patut dikereja kami awakka kami ngereja pengawa ke Allah Taala? Disaut Jesus, Tu pengawa ti diasuh Allah Taala kereja kita. Arap ke orang ti diasuh Iya. Ko sida nyaut, Nama nama kelai ti dikena nunjukka kuasa Nuan, ngambika kami tau meda lalu arapka Nuan? Nama utai ti deka dikereja Nuan? Sida aki ini kami makai mana di menua puang, munyi ti ditulis dalam Bup Kudus, Iya meri sida roti ari serega ke dempa sida. Ko Jesus, Enggau bendar aku madahka kita, utai ti diberi Moses ngagai kita nya ukai roti ari serega. Iya nya Apai aku ti meri kita roti ti bendar ari serega. Laban roti ti diberi Allah Taala iya nya Iya ti datai ari serega lalu meri pengidup ngagai dunya. Ko sida nanya iya, Tuan, berika kami roti nya belama. Ko Jesus madah ngagai sida, Aku tu roti pengidup. Iya ti datai ngagai aku enda nemu lapar. Iya ti arapka aku enda nemu aus. Aku madahka kita, diatu kita udah meda aku tang enda arap. Genap iku orang ti diberi Apai aku ngagai aku deka datai ngagai aku. Aku enda nulak sebarang orang ti datai ngagai aku, laban aku udah nurun ari serega, deka ngereja pengawa nitihka peneka Iya ti ngasuh aku, ukai nitihka peneka aku empu. Iya ti ngasuh aku dekaka aku, dekaka aku ngereja utai tu. Nya alai aku enda tau ngelenyauka siku ari sida ti udah diberi Iya ngagai aku. Tang, aku enda tau enda ngangkatka sida pulai idup baru lebuh maya pengujung dunya. Laban utai ti dikedekaka Apai aku tu, tu, semua sida ti udah meda Anak lalu arapka Iya patut bulih pengidup meruan, lalu aku deka ngangkatka sida pulai idup baru ba pengujung dunya. Sida orang Judah mut-mutka Iya, laban ko Iya, Aku tu roti ti nurun ari serega. Nya alai ko sida, Iya tu Jesus anak Josep, enda pia? Kitai nemu apai enggau indai iya. Nya alai kati ko iya diatu ngumbai diri nurun ari serega? Disaut Jesus, Badu agi mut-mut enggau diri sama diri. Nadai orang tau datai ngagai aku enti Apai ti ngasuh aku enda mai iya ngagai aku. Lalu aku deka ngasuh iya angkat idup baru lebuh maya pengujung dunya. Sida nabi udah nulis, Semua mensia deka diajar Allah Taala magang. Genap iku orang ti ningaka Apai lalu belajar ari Iya, deka datai ngagai aku. Ukai reti nya orang bukai udah meda Apai, semina Iya ti datai ari Allah Taala aja ti udah meda Apai. Enggau bendar aku madahka kita, Iya ti arap deka bulih pengidup meruan. Aku tu meh roti pengidup. Sida aki indi kita makai mana di menua puang, tang sida mati. Tang roti ti datai ari serega, barang sapa ti makai iya enda tau mati. Aku tu roti ti idup, ti nurun ari serega. Barang orang ti makai roti tu deka mengkang idup belama. Roti ti deka diberi aku iya nya tubuh aku empu, ngambika dunya tau idup. Ketegal nya, sida orang Judah betelat enggau diri sama diri. Ko sida, Kadi ko orang tu tau meri kitai makai tubuh iya? Ko Jesus bejaku enggau sida, Enggau bendar aku madahka kita, enti kita enda makai tubuh Anak Mensia lalu ngirup darah iya, kita deka nadai pengidup dalam kita. Barang sapa ti makai tubuh aku lalu ngirup darah aku, bisi pengidup ti meruan, lalu aku deka ngangkatka iya ari mati lebuh maya pengujung dunya. Laban tubuh aku nya pemakai ti bendar, lalu darah aku aku nya utai ti diirup ti bendar. Barang sapa ti makai tubuh aku lalu ngirup darah aku, deka idup dalam aku, lalu aku deka diau dalam iya. Apai ti idup udah ngasuh aku, lalu ketegal iya mega aku idup. Baka nya mega, barang sapa ti makai aku deka idup laban aku. Tu meh roti ti datai ari serega. Iya endang sebaka enggau roti ti dempa sida aki ini kita, tang udah nya mati. Iya ti makai roti tu deka idup meruan. Jesus nyebut jaku nya lebuh iya ngajar orang di kanisa di Kapernaum. Mayuh sida murid iya ninga nya lalu bejaku, ko sida, Ajar tu kelalu mar ba kami. Sapa ti ulih mendingka tu? Taja orang nadai madah, tang Jesus nemu sida murid iya mutap pasal nya. Nya alai ko iya bejaku enggau sida, Kati jaku nya ngasuh kita ngelengkaka pengarap kita? Kati enti kita enda kati enti kita meda Anak Mensia pulai ngagai endur iya ti dulu? Utai ti meri pengidup nya Roh Allah Taala, kuasa mensia nadai guna sekali. Jaku ti udah disebut aku nya ngagai kita, iya nya roh enggau pengidup. Tang, agi mega sekeda kita enda arap. Jesus nemu kenyau ari mula bagi sida ti enda arap enggau sapa sida ti deka nyual iya. Lalu nampung nya ko iya, Nya kebuah aku madahka kita, nadai orang tau datai ngagai aku enti enda ari asuh Apai. Ketegal nya, mayuh sida ti nitihka iya pulai lalu enda agi sejalai enggau iya. Nya alai ko Jesus bejaku enggau sida murid iya 12 iku, Kati kita? Deka kita pulai baka sida? Ko Simon Peter nyaut iya, Tuhan, sapa orang ti dititihka kami? Nuan bisi jaku ti meri pengidup meruan. Diatu kami arap lalu nemu Nuan nya meh ti Kudus datai ari Allah Taala. Ko Jesus nyaut sida, Kati endang ti kati enda aku ti milih kita 12 iku? Tang siku ari kita nya Sitan. Iya bejaku ke pasal Judas, anak Simon Iskariot. Laban Judas, taja iya siku ari 12 iku murid, iya deka nyual Jesus. Udah nya Jesus bejalai di menua Galili. Iya enggai bejalai di Judah laban sida pemerintah orang Judah bisi di endur nya, deka munuh iya. Nyadi gawai belangkau orang Judah nyau semak. Nya alai ko sida menyadi Jesus bejaku enggau iya, Angkat ari endur tu lalu mansang ke Judah, ngambika sida murid nuan meda pengawa ti digaga nuan. Nadai orang deka belalaika pengawa diri enti iya endang amat ditemu orang, laban nuan endang ngaga kereja nya. Awakka semua dunya nemu pasal nuan. Datai ke sida menyadi iya mega enda arapka iya. Ko Jesus bejaku enggau sida, Timpuh aku apin datai. Kita tau ngereja utai sebarang maya. Dunya enda tau begedi ati ngagai kita, tang iya begedi ati ngagai aku, laban aku seruran madahka iya jalai iya jai. Alai meh kita ngagai gawai. Aku empu enda ngagai gawai nya, laban timpuh aku apin datai. Iya nyebut nya ngagai sida lalu agi diau di Galili. Udah sida menyadi iya mansang ngagai gawai, Jesus mega mansang kia tang iya enda ngayanka diri ngena jalai belalai. Sida pemerintah orang Judah ngiga iya lebuh gawai nya. Ko sida nanya, Dini endur iya? Orang mayuh bejaku belalai ngenang pasal iya, ko sida, Iya nya orang ti manah. Mayuh mega madah iya semina beduan orang mayuh. Tang nadai siku orang berani bejaku ke pasal iya enggau nyawa ti nyaring laban sida takut ke pemesai orang Judah. Benung gawai nya Jesus mansang ke dalam kaba lalu ngajar orang mayuh. Sida pemerintah orang Judah tekenyit bendar ati, lalu ko sida, Kati ko orang tu mayuh bendar penemu, tang iya empu nadai kala besekula? Disaut Jesus, Utai ti diajar aku nya ukai penemu aku empu, tang datai ari Allah Taala, Iya ti ngasuh aku. Barang sapa ti deka nitihka utai ti dikedeka Allah Taala, deka nemu sekalika utai ti diajar aku datai ari Allah Taala tauka aku bejaku ngena kuasa diri. Orang ti bejaku ngatika diri deka nguji ngiga nama ke diri empu, tang iya ti deka ke mulia iya ti ngasuh iya betul ati lalu nadai utai ti bula mimit dalam iya. Moses udah meri kita Adat, enda pia? Tang nadai siku kita ngasika adat nya. Nama kebuah kita nguji deka munuh aku? Disaut orang mayuh, Nuan tu bisi antu jai dalam nuan. Sapa orang ti nguji deka munuh nuan? Disaut Jesus, Aku ngaga siti kereja ti besai, lalu kita bala alat ati. Laban Moses ngasuh kita enda tau enda nyunat anak kita ti lelaki, Taja utai nya ukai bempu ari Moses tang ari sida aki ini kita, kita nyunat anembiak ti lelaki lebuh maya Sabat. Enti anembiak lelaki disunat lebuh maya ari Sabat nitihka adat Moses, nama kebuah kita ringat ngagai aku laban aku nyumanka mensia lebuh ari Sabat? Badu agi nyangka orang ari utai ti dipeda aja, tang kita patut nyangka orang enggau utai ti bendar. Sekeda sida di Jerusalem bejaku, ko sida, Kati ukai, kati ukai iya tu ti deka dibunuh sida? Peda! Iya bejaku ba mua orang mayuh, lalu nadai siku orang bejaku ngelaban iya. Kati sida pemerintah enda nemu iya ti endang Mesiah? Tang lebuh Mesiah datai, nadai siku orang nemu ari ni penatai iya. Lalu kitai bala nemu penatai orang tu. Lebuh Jesus ngajar dalam kaba, iya bejaku enggau nyawa ti nyaring, ku iya, Kati kita amat nemu aku, lalu nemu ari ni penatai aku? Tang aku ukai datai ari peneka aku empu. Iya ti ngasuh aku nya, Iya ti ngasuh aku nya endang amat. Kita enda nemu Iya, tang aku nemu Iya, laban aku datai ari Iya, lalu Iya ngasuh aku. Udah nya sida nguji deka nangkapka iya tang nadai siku sida berani ngelabuhka jari laban timpuh iya apin datai. Tang mayuh orang ti dia arapka iya, lalu ko sida, Lebuh Mesiah datai, kati iya deka ngereja mayuh agi kereja ti nyelai agi ari ti digaga orang tu? Sida orang Farisi ninga orang mayuh bejaku belalai ngenang pasal iya. Nya alai sida enggau tuai imam ngasuh jejaga nangkap Jesus. Ku Jesus, Aku deka begulai enggau kita enda lama agi. Udah nya aku pulai ngagai Iya ti ngasuh aku. Kita deka ngiga aku tang kita enda tetemuka aku, laban endur aku diau enda tau digagai kita. Ko sida pemerintah orang Judah bejaku enggau diri sama diri, Kini ke iya deka bejalai alai kitai enda tau betemu enggau iya? Kati iya deka bejalai ngagai negeri di menua Gerika ti endur orang Judah diau lalu ngajar orang Gerika? Ko iya, Kita deka ngiga aku tang enda tetemuka aku, lalu kita enda tau bejalai ngagai endur aku bejalai. Nama reti jaku nya? Nyadi ba hari ti pengabis gawai nya, nya hari ti pemadu beguna. Lebuh hari nya Jesus bediri lalu bejaku enggau nyawa ti inggar, ko iya, Barang sapa ti aus datai ngagai aku lalu ngirup. Munyi ti udah ditulis dalam Bup Kudus, Barang sapa ti arapka aku, ai ti idup deka lilih ari ati iya. Jesus nyebut nya ngenang pasal roh ti deka disambut sida ti arapka iya. Lebuh maya nya, roh apin diberi laban Jesus apin diangkat ke mulia. Apin diangkat ngagai mulia. Mayuh orang ninga nya nyebut mayuh orang ninga nya nyebut jaku nya, lalu ko sida, Orang tu tentu nabi. Sekeda bejaku, Iya tu Mesiah. Tang sekeda bejaku, Mesiah enda datai ari Galili. Munyi ti ditulis dalam Bup Kudus, Mesiah deka datai ari penurun David lalu ada di Betlehem, negeri di endur David diau. Nya alai penemu orang bala mayuh ti dia pasal iya enda sebaka. Sekeda deka nangkap iya tang nadai siku berani ngelabuhka jari ba iya. Sida jejaga pulai ngagai sida tuai imam enggau orang Farisi, ti nanya sida, Nama kebuah kita enda mai iya? Disaut sida jejaga, Nadai, nadai siku orang kala bejaku munyi orang nya. Ko orang Parisi nanya sida, Kati kita tesat penemu laban iya? Bisi kita nemu siku sida pemerintah enggau orang Parisi ti arapka iya? Orang bala mayuh tu enda nemu Adat Moses. Nya kebuah sida kena sumpah Allah Taala. Nikodemus nya siku ari sida. Iya mega orang ti udah betemu enggau Jesus dulu ari nya. Ko iya bejaku enggau sida, Nitihka adat kitai, kitai enda tau ngukum orang ngapa enti kitai apin ninga penemu iya, lalu apin tetemuka pengawa ti udah dikereja iya. Disaut sida, Kati nuan datai ari Galili? Peratika dalam Bup Kudus, lalu nuan deka nemu nadai siti ti nyadi kala datai ari Galili. Aku macha baru ari ayat ke 52. Disaut sida, Kati nuan datai ari Galili? Peratika dalam Bup Kudus, lalu nuan deka nemu, nadai sida ti nyadi nabi kala datai ari Galili. Udah nya genap iku orang bela pulai ke rumah. Tang Jesus empu mansang ngagai Bukit Kana. Tumu pagi siti, iya pulai ke dalam kaba baru. Orang mayuh datai ngelingi iya, lalu iya duduk sereta ngajar sida. Sida orang pengajar Adat enggau orang Parisi datai ngagai iya, mai siku indu ti ditangkap sida benung iya butang, lalu sida ngasuh iya bediri ba mua orang mayuh. Ko sida bejaku enggau Jesus, Pengajar, indu tu ditangkap kami benung iya butang. Dalam adat kami, Moses udah meri pesan, madahka indu ti baka nya enda tau enda dituku enggau batu datai ke mati. Nya alai diatu, nama runding nuan? Sida nyebut nya kena nguji iya, awakka sida ulih besalah iya. Tang Jesus meremi sereta nulis ba tanah ngena ngena tunjuk jari iya. Ninga sida ituk nanya iya, dia iya angkat lalu bejaku. Ko iya, Barang kita ti nadai kala bedosa, tau dulu nuku indu nya ngena batu. Udah nya iya meremi baru lalu nulis ba tanah. Lebuh sida ninga nya, sida bela angkat siku-siku, iya ti tuai angkat dulu. Jesus tinggal kediri, lalu indu nya bediri dia. Jesus ngangkatka diri lalu bejaku enggau indu nya. Kini ke tunga sida tadi, indu? Kati nadai siku sida ti tinggal ngukum nuan? Nadai, Tuan, ko indu nya nyaut. Enti baka nya, ko Jesus, Aku mega enda ngukum nuan. Pulai dalam selamat. Tang, nuan anang bedosa agi. Jesus bejaku baru enggau sida, ko iya, Aku tu penerang dunya. Barang sapa ti nitihka aku deka bisi penerang ti ngasuh idup, lalu enda mudah bejalai dalam pemetang. Ko sida orang Parisi bejaku enggau iya, Diatu nuan bejaku besasika diri empu, utai ti disebut nuan nya nadai pemendar mimit. Disaut Jesus, Ukai pia. Nyema aku besaksi ke diri empu, utai ti ko aku endang amat, laban aku nemu penatai diri, lalu nemu tuju pejalai diri. Kita enda nemu ari ni penatai aku, tauka kini ke tuju pejalai aku. Jalai kita berati ke pendiau orang baka gaya mensia. Aku nadai nyangka orang sebarang. Tang, enti aku nyangka orang, Utai ti disangka aku nya tentu amat, laban utai nya ukai dikereja aku siku. Apai ti ngasuh aku, Iya ti enggau aku. Ukai enda bisi ditulis dalam Adat kita, enti dua iku saksi sama besetuju, nya baru iya amat. Nyadi aku besaksi ke diri empu, lalu Apai ti ngasuh aku mega besaksi ngarika aku. Dini endur apai nuan? Ko sida nanya iya. Kita enda nemu aku, lalu enda mega nemu Apai aku, ko Jesus. Enti kita nemu aku, kita mega nemu Apai aku. Semua jaku nya disebut Jesus lebuh iya ngajar ba dalam kaba, dalam bilik ti endur nyimpan peti sarang pemeri. Nadai siku orang nangkap iya, laban timpuh iya apin chukup. Jesus bejaku enggau sida baru, ko iya, Aku deka bejalai, kita deka ngiga aku, tang kita deka mati dalam dosa. Kita enda tau ngagai endur ti digagai aku. Nya alai ko sida pemerintah Judah bejaku. Ko iya, Kita enda tau ngagai endur ti digagai aku. Kati reti jaku nya iya deka munuh diri empu? Disaut Jesus, Kita datai ari baruh, lalu aku datai ari atas. Kita datai ari dunya tu, tang aku ukai datai ari dunya. Nya kebuah aku madahka kita, kita deka mati dalam dosa kita. Kita deka mati dalam dosa kita enti kita enda arap, Aku meh Aku. Sapa nuan tu? ko sida nanya. Disaut Jesus, Munyi ti udah dipadah aku ngagai kita kenyau ari mulia. Agi mayuh utai ti deka ditusui enggau diletak aku pasal kita. Iya ti ngasuh aku, nya meh Iya ti bendar. Lalu aku nusui ngagai dunya semina utai ti udah didinga aku ari Iya. Sida enda nemu utai ti ditusui Iya ngagai sida nya pasal Apai. Nya alai ko Jesus bejaku enggau sida, Lebuh kita ngangkatka Anak Mensia, nya baru kita deka nemu Aku meh Aku. Udah nya kita deka nemu Aku Aku nadai ngereja utai ngatika diri, tang semina nyebut utai ti udah diajar Apai ngagai Aku. Lalu Iya ti ngasuh Aku enggau Aku, Iya nadai kala nejuka diri. Lalu Iya ti ngasuh aku enggau aku, Iya nadai kala nejuka aku kediri, laban aku selalu ngereja utai ti dikerinduka Iya. Mayuh sida ninga Jesus nyebut utai nya, arapka Iya. Ko Jesus bejaku enggau orang Judah ti arapka Iya, Enti kita ngasika ajar aku, kita amat murid aku ti bendar. Kita deka nemu utai ti bendar, lalu pemendar nya deka ngelepaska kita. Kami tu penurun Abraham, ko sida nyaut. Lalu kami nadai kala udah nyadi ulun orang. Nama reti jaku nuan madahka kita deka dilepas? Ko Jesus bejaku enggau sida, Enggau medar enggau bendar aku madahka kita, genap iku orang ti ngaga dosa nyadika ulun dosa. Ulun ukai enggi diri sebilik belama, tang anak baru meruan dalam diri sebilik belama. Enti anak ngelepaska kita, reti nya kita amat dilepas. Aku nemu kita datai ari penurun Abraham. Tang kita mengkang nguji deka munuh aku laban kita enda nerima ajar aku. Aku bejaku ngenang utai ti udah dipadah Apai ngagai aku. Tang kita ngereja utai ti udah dipadah apai kita ngagai kita. Ko sida nyaut iya, Apai kami Abraham. Enti kita amat anak Abraham, ko Jesus, kita tentu ngereja utai baka ti udah digaga iya. Semua utai ti udah digaga aku nusui utai ti bendar ngagai kita, utai ti udah didinga aku ari Allah Taala. Tang agi mega kita nguji deka munuh aku. Abraham nadai ngereja utai baka nya. Kita ngereja utai nitihka pengawa ti udah dikereja apai kita. Semina siku Allah Taala aja ti Apai kami, pia ko saut sida. Kami tu anak Iya ti bendar. Ko Jesus bejaku enggau sida, Enti Allah Taala nya amat Apai kita, kita tentu rinduka aku, laban aku datai ari Allah Taala, lalu diatu aku bisi ditu. Aku ukai datai ari peneka aku empu, tang Iya ti ngasuh aku datai. Nama kebuah kita enda meretika utai ti disebut aku? Laban kita enggai ningaka pesan aku. Kita anak apai kita Sitan, lalu kita deka nunda pengawa apai kita. Kenyau ari mula iya udah kenyau ari mula iya udah nyadi orang pemunuh. Iya nadai kala ngereja utai ti bendar, laban iya nadai bisi pemendar. Lebuh iya nusui utai bula, iya semina ngereja utai ti selalu dikereja iya, laban iya bula, nya alai iya nyadika apai semua utai ti bula. Aku aku nusui utai ti bendar, nya kebuah kita enda arapka aku. Sapa kita ti ulih madahka aku amat bedosa? Enti aku nusui utai ti bendar, nama kebuah kita enda arapka aku? Iya ti datai ari Allah Taala ningaka jaku Allah Taala. Tang, kita ukai ara kita ukai ari Allah Taala, nya kebuah kita enda ningaka jaku Iya. Ko orang Judah nyaut Jesus, Kati enda betul utai ti ko kami, ti ngumbai nuan orang Samaria sereta bisi antu dalam nuan? Aku nadai antu, ko Jesus. Aku bebasaka Apai aku, tang kita enda bebasaka aku. Aku enda ngiga basa ke diri empu, bisi siku orang ti ngiga basa, iya ti pechara ngarika aku. Enggau bendar aku madahka kita, barang sapa ti ngasika pesan aku, iya enda nemu mati. Ku sida orang Judah bejaku enggau iya. Diatu baru kami nemu, nuan bisi antu. Abraham mati, lalu sida nabi mega udah mati. Tang, nuan majak ngumbai, Barang sapa ti ngasika pesan aku, enda nemu mati. Apai kami Abraham udah mati. Nuan tentu enda ngumbai diri bekuasa agi ari Abraham, enda pia? Lalu sida nabi mega udah mati. Sapa nuan, sapa nuan tu, ko pikir nuan? Disaut Jesus. Enti aku ngemesaika diri empu, utai nya nadai reti. Iya ti Iya ti ngemesaika aku nya Apai aku. Iya dikumbai kita Allah Taala kita. Kita enda nemu Iya, tang aku nemu Iya. Enti aku ngumbai diri enda nemu Iya, reti nya aku bula baka kita. Tang aku nemu Iya, lalu ngasika jaku Iya. Apai kita Abraham andal ati deka meda ari aku. Iya mega iya meda ari nya lalu iya gaga. Ku sida orang Judah bejaku enggau iya, Umur nuan apin bulih 50 taun, lalu nuan madahka diri meda Abraham? Disaut Jesus, Enggau bendar aku madahka kita, apin Abraham ada, aku endang udah bisi. Udah nya sida ngambi batu deka nuku iya. Tang Jesus belalai lalu pansut ari kaba nya. Lebuh Jesus bejalai, dia iya meda siku lelaki ti buta kenyau ari ada. Ko sida murid iya nanya iya, Pengajar, sapa ti bempu dosa ti ngunjungka iya ada buta? Dosa iya empu tauka dosa apai indai iya? Disaut Jesus, Iya ti buta nya ukai ketegal dosa iya empu tauka dosa apai indai iya. Iya buta ngambika kuasa Allah Taala tau dipeda orang ketegal iya. Kitai enda tau enda ngereja pengawa Iya ti ngasuh aku, tekala hari agi siang. Malam nyau semak lalu nadai orang ulih kereja. Lebuh aku di dunya tu, aku nyadika penerang dunya. Udah iya nyebut jaku nya, Jesus ngeludah ke tanah lalu ngaga tanah luchak nya enggau ludah iya. Iya ngunsut mata orang ti buta nya ngena tanah nya sereta madah ngagai iya, Alai, pungas mua nuan ba Telaga Siloam. Reti nama nya Diasuh. Nya alai orang nya lalu angkat mungas mua iya lalu pulai baru sereta ulih meda. Udah nya sida pangan iya enggau orang mayuh ti udah meda iya minta utai ari orang, nanya, ko sida, Ukai iya tu ti selalu duduk minta utai ari orang? Ko sekeda sida, Iya meh nya. Tang sekeda ngumbai, Ukai, ukai iya tu, tang gamal seduai sebaka. Nya alai ko iya empu bejaku, Aku tu meh ti selalu minta utai. Kati ko mata nuan tau enchelak deh? Ko sida nanya iya. Ko saut iya, Orang ti benama Jesus ngaga tanah luchak lalu ngunsut mata aku ngena tanah nya. Udah nya, ko iya bejaku enggau aku, Alai, mansang ngagai Siloam, lalu pungas mua nuan. Nya alai, aku mansang kin sereta aku mungas mua diri aku lalu aku ulih meda utai. Dini endur iya? Ko sida nanya. Aku enda nemu, pia ko iya nyaut sida. Udah nya sida mai orang ti udah buta nya ngagai orang Parisi. Nyadi, ari Jesus ngaga tanah luchak dikena iya ngasuh mata orang ti buta nya enchelak, iya nya kena hari Sabat. Sida orang Parisi agi nanya orang nya kebuah iya ulih meda. Ko iya nusui ngagai sida. Iya ngunsut mata aku ngena tanah luchak. Udah nya aku munga semua diri lalu diatu aku ulih meda. Sekeda orang Parisi bejaku, ko sida, Orang ti ngereja utai tu ukai ari atur Allah Taala, laban iya enda ngasika adat Hari Sabat. Tang sekeda sida bejaku munyi tu, Dini orang ti bedosa ulih ngereja pengawa ti nyelai baka nya? Nya alai ketegal nya, penemu sida pasal utai nya enda sebaka. Nya alai orang Parisi nanya orang nya sekali agi, ko sida, Nuan bejaku madahka iya udah enchelakka mata nuan. Nya alai nama runding nuan pasal orang nya? Iya nya nabi, pia ko saut iya. Taja iya munyi nya, tang sida orang Judah enda arapka iya udah buta, lalu diatu ulih meda, datai ke sida manggil apai indai iya. Lalu nanya seduai, ko sida, Kati iya tu amat anak seduai? Seduai madahka iya udah buta kenyau ari ada. Kati ko iya ulih meda diatu? Ko apai indai iya nyaut sida, Kami duai nemu iya tu anak kami duai. Lalu kami duai mega nemu iya udah buta kenyau ari ada. Tang kami duai enda nemu kati ko iya ulih meda diatu, lalu enda mega kami duai nemu sapa ti enchelak ke mata iya. Tanya iya. Iya empu nyau besai lalu nemu nyaut kita. Kebuah apai enggau indai iya munyi nya laban seduai takutka orang Judah. Sida udah setuju, sebarang orang ngumbai Jesus nya Messiah deka dibuai ari kanisa. Nya kebuah apai seduai indai iya nyebut, Iya nyau besai, tanya iya empu. Kedua kali sida madahka orang nya ti udah buta kenyau ari ada. Lalu ko sida bejaku enggau iya, Besemaya di mua Allah Taala, nuan deka nusui utai ti bendar. Kami nemu orang tu endang orang ti bedosa. Aku enda nemu sekalika iya nya orang ti bedosa tauka ukai, ko iya nyaut. Siti utai ti ditemu aku. Aku udah buta, lalu diatu aku ulih meda. Ko sida nanya iya, Kati ko iya enggau mata nuan? Baka ni jalai iya enchelakka mata nuan? Disaut iya, Aku udah madahka kita, lalu kita enda arap. Nama kebuah kita agi nanya aku ke utai nya baru? Kada enda kita empu deka nyadi murid iya. Sida mechat iya lalu ko sida, Nuan nyadi murid orang nya. Kami tu murid Moses. Kami nemu Allah Taala udah bejaku enggau Moses. Nyadi pasal orang nya, penatai iya deh kami enda nemu. Disaut orang nya, Tu utai ti nyelai bendar. Kita enda nemu ari ni penatai iya, tang iya udah enchelakka mata aku. Kitai bela nemu Allah Taala enggai ningaka orang ti bedosa. Iya mendingka orang ti bebasaka Iya lalu ngereja utai ti dikedeka Iya. Kenyau ari dunya nyadi kelia, kitai nadai kala ninga berita orang ulih ngasuh mata orang ti buta kenyau ari ada menjelak. Semadi meh orang nya datai ari Allah Taala. Nya baru iya ulih ngereja utai nya. Disaut sida, Nuan tu orang ti bedosa kenyau ari ada, lalu nuan deka nguji deka ngajar kami? Lalu sida muai iya ari kanisa. Jesus bisi ninga sida udah muai orang ti buta nya. Iya betemu enggau orang nya lalu ku iya, Kati nuan arapka Anak Mensia? Disaut orang nya, Padah ngagai aku, sapa orang nya, Tuan, awakka aku tau arapka iya. Ko Jesus bejaku enggau iya, Nuan udah meda iya, lalu iya meh ti berandau enggau nuan diatu. Aku arap, Tuhan, pia ko iya. Udah nya iya lalu besugang di mua Jesus. Ko Jesus, Aku datai ke dunya tu. Deka ngeletak ukum ngambika orang ti buta ulih meda lalu orang ti meda nyadi buta. Ketegal orang Parisi ti sekeda orang Parisi ti enggau iya dia ninga iya nyebut jaku nya. Lalu ko sida nyaut iya, Kati reti jaku nuan nya? Kami tu sama buta. Disaut Jesus, Enti kita buta, kita nadai penyalah. Tang laban ko kita kami ulih meda, reti nya kita mengkang bisi penyalah. Enggau bendar aku madahka kita, orang ti tama ke dalam kandang domba enda nengah pintu tang niki ngena jalai bukai, orang nya penchuri enggau perumpak. Tang iya ti tama ke dalam nengah pintu, nya orang ti endang pengibun domba. Orang ti jaga pintu nya muka pintu ke iya. Raban domba mega ngelala nyawa iya lebuh iya ngumbai sida, nyebut nama sida siku-siku lalu iya nguluka sida pansut. Udah iya mai sida pansut, iya bejalai dulu ari sida, lalu raban domba nya nitihka iya laban sida ngelala nyawa iya. Sida enda nitihka orang bukai, tang sida lari ari orang bukai laban sida enda ngelala munyi nyawa iya. Jesus nusui jaku sempama tu ngagai sida, tang sida enda meretika utai ti dipadah iya ngagai sida. Nya alai ko Jesus bejaku baru, Enggau bendar aku madahka kita, Aku tu baka pintu kandang domba. Semua orang bukai ti datai dulu agi ari aku nya penchuri enggau perumpak. Tang, domba enda ningaka sida. Aku tu pintu. Barang sapa ti tama ke dalam nengah aku deka bulih selamat. Iya deka keluar masuk lalu tetemuka rumput alai ngulam. Nyadi, penchuri datai laban deka enchuri, munuh sereta ngerusak utai. Aku datai awakka sida tau bulih pengidup, pengidup ti penuh belipat-lipat. Aku tu pengibun domba ti badas. Pengibun domba ti badas meri nyawa diri kena ngidupka domba. Orang gaji ti ukai pengibun domba, ti ukai bempu domba ninggalka sida lebuh iya meda ukui kampung datai. Nya alai ukui kampung nangkap domba sereta mambarka sida. Orang gaji nya lari laban iya semina makai gaji aja. Nya alai iya enda ibuhka domba. Aku tu pengibun domba ti badas. Baka apai nemu aku lalu aku nemu apai, baka nya mega aku nemu domba aku lalu sida nemu aku. Lalu aku deka meri nyawa diri ketegal sida. Bisi mega domba bukai ti enggi aku, tang nadai dalam kandang tu. Aku mega enda tau enda mai sida. Sida deka ninga nyawa aku lalu ila deka nyadi siti raban enggau siku pengibun. Apai rinduka aku laban aku deka meri nyawa diri awakka aku tau ngambi iya pulai baru. Nadai orang deka ngambi nyawa aku ari aku. Tang, aku meri nyawa enggau peneka ati aku empu. Aku bisi kuasa meri nyawa diri lalu aku bisi mega kuasa ngambika iya pulai baru. Nya utai ti udah diasuh Apai aku kereja aku. Penemu orang Judah enda sebaka baru laban leka jaku nya. Mayuh sida bejaku, Iya bisi antu! Iya tu gila! Nama kebuah kita ningaka jaku iya? Tang, sekeda bejaku, Orang ti bisi antu enda nemu bejaku munyi nya. Dini antu ulih ngasuh mata orang ti buta enchelak? Timpuh udah datai endur ngintu Gawai Penjarah di Jerusalem. Lebuh nya benung musim chelap. Lebuh Jesus bejalai ba Serambi Solomon dalam Kaaba, Dia orang Judah datai ngagai iya. Ko sida, Ni agi pengelama nuan enda madahka utai nya ngagai kami? Padahka kami enggau bendar. Kati nuan tu Messiah? Disaut Jesus, Aku udah madah ngagai kita, tang kita enda arapka aku. Pengawa ti dikereja aku dalam nama Apai aku nya besaksika aku, tang kita enda arap. Laban kita ukai domba Aku. Raban domba Aku ningaka munyi nyawa Aku. Aku nemu sida, lalu sida nitihka Aku. Aku meri sida pengidup ti meruan, lalu sida enda tau mati. Lalu nadai siku orang ulih ngerampas sida ari Aku. Utai ti udah diberi Apai Aku ngagai Aku besai ari semua utai. Lalu nadai siku orang ulih ngerampas sida ari jaga Apai Aku. Apai enggau Aku endang siku aja. Udah nya orang Judah sekali agi ngambi batu deka munuh iya. Ku Jesus bejaku enggau sida, Aku udah ngayanka ngagai kita mayuh kereja ti badas, ti diasuh Apai kereja Aku. Iya ti ni ngasuh kita ringat lalu deka nuku Aku enggau batu? Orang Judah nyaut iya, ku sida, Kami ukai deka nuku nuan ketegal kereja ti badas. Tang, ketegal jaku jai ti dipansutka nuan mechat Allah Taala. Nuan semina mensia aja. Tang, nuan nguji deka nyadi tang nuan nguji ngaga diri nyadi Allah Taala. Disaut Jesus, Ukai enda udah ditulis dalam Adat kita, jaku Allah Taala ti munyi tu, Kita nya petara. Kitai nemu utai ti ditulis dalam Bup Kudus nya bendar belama-lama, lalu Allah Taala ngumbai sida petara, sida ti nerima pesan Iya. Nyadi pasal aku, Apai udah milih aku lalu ngasuh aku datai ke dunya tu. Keti ko kita ngumbai aku mechat Allah Taala ketegal aku ti madahka diri Anak Allah Taala? Manah agi kita anang arapka aku enti aku enda ngereja pengawa ke Apai aku. Tang, enti aku ngereja utai nya, taja kita enda arapka aku, kita tentu arapka pengawa ti dikereja aku, ngambika kita tau nemu Apai endang bisi dalam aku, lalu aku bisi dalam Apai. Sekali agi sida nguji deka nangkap iya, tang iya ngelepaska diri ari jari sida. Jesus pulai ke seberai Batang Jordan baru, ngagai endur alai John maptisa orang dulu kelia, lalu diau dia. Mayuh orang datai ngagai ngagai iya. Ko sida, John nadai ngaga kereja ti nyelai. Tang, semua utai ti disebut iya pasal orang tu amat magang. Lalu mayuh orang di endur nya arapka iya. Nyadi bisi siku lelaki ti benama Lasarus ti diau di Betani kena sakit. Betani nya negeri di endur Maria enggau menyadi indu iya ti benama Marta diau. Maria nya ti ngiri minyak wangi ba kaki Tuhan lalu ngendas kaki iya ngena buk iya. Menyadi lelaki iya Lasarus ti kena sakit. Seduai menyadi mesanka Jesus munyi tu, Tuhan, pangan ti dikerindu nuan kena sakit. Lebuh Jesus ninga pesan nya, iya bejaku. Ku iya, Penyakit nya enda ngasuh Lasarus mati. Utai nya nyadi dikena ngemesaika nama Allah Taala ngambika Anak Allah Taala tau nyadi besai ketegal iya. Jesus rinduka Marta enggau menyadi indu iya, lalu baka nya mega iya rinduka Lasarus. Lebuh iya ninga berita ti madahka Lasarus kena sakit, iya agi diau dia dua hari da. Udah nya ku iya bejaku enggau sida murid, Aram kita pulai ngagai menua Judah baru. Ku sida bejaku enggau iya, Pengajar, apin bangat lama orang Judah deka nuku nuan enggau batu. Nama kebuah nuan berunding deka pulai kia baru? Ku Jesus, Sehari bisi 12 jam, enda pia? Nya alai enti orang bejalai dalam siang, iya enda tesangkut laban iya meda penerang dunya tu. Tang enti iya bejalai dalam petang, iya tentu teterap laban dalam iya nadai penerang. Jesus nyebut nya lalu nampung baru, Pangan kitai Lasarus udah tinduk, tang aku deka kin lalu ngerak iya. Ko sida murid iya, Enti iya tinduk Tuhan, iya tentu deka gerai. Tang reti ti ko Jesus nya Lasarus udah mati, laban dalam runding sida ngumbai Lasarus amat tinduk. Nya alai Jesus lalu terus madahka sida, ko iya, Lasarus udah mati. Tang ketegal kita, aku berasai gaga laban aku enda enggau iya, laban iya deka arap kita. Aram kitai pulai mansang ngagai iya. Thomas ti dikumbai Sapit bejaku enggau sida ti sama murid. Ku iya, Aram kitai bela enggau Pengajar ngambika kitai bela mati sama enggau iya. Lebuh Jesus datai, iya ninga Lasarus baru empat hari udah dikubur. Nyadi, penyauh Betani ari Jerusalem enda lebih ari tiga kilometer, lalu orang Judah mayuh bendar datai ngagai Marta seduai Maria, ngelantangka ati seduai ketegal pemati menyadi lelaki seduai. Lebuh Marta ninga berita Jesus udah datai, iya lalu mansang ngambat iya. Tang Maria tinggal di rumah. Ko Marta bejaku enggau Jesus, Enti nuan bisi ditu suba, Tuhan, menyadi aku tentu enda mati. Tang aku nemu, diatu pen Allah Taala deka meri nuan sebarang utai ti diminta nuan ari Iya. Menyadi nuan deka angkat idup baru. Ko Jesus madah ngagai iya. Disaut iya, Aku nemu iya deka angkat idup baru lebuh maya pengujung dunya. Ko Jesus bejaku enggau iya, Aku tu ti pengangkat enggau pengidup. Barang sapa ti arapka aku deka idup taja iya mati. Lalu barang sapa ti idup lalu arapka aku enda tau mati. Kati nuan arapka tu? Arap Tuhan, ko iya nyaut. Aku arap ke nuan ti Mesiah, Anak Allah Taala, ti datai ke dalam dunya tu. Udah Marta nyebut nya, iya pulai, lalu belalai madahka menyadi iya Maria, ko iya, Pengajar bisi ditu, lalu iya nanyaka nuan. Udah Maria ningaka ninga nya, iya angkat lalu beguai betemu enggau iya. Jesus apin datai di endur nya tang iya agi mengkang ba endur alai Marta betemu enggau iya. Nyadi sida orang Judah ti enggau Maria dalam rumah nya ngelantangka iya lalu nitihka iya lebuh meda iya beguai angkat lalu nurun. Dalam runding sida, iya mansang ke pendam lalu nyabak din. Lebuh Maria datai ba endur Jesus lalu meda iya, Maria lalu nyungkurka diri di kaki iya. Ku iya, Tuhan, enti nuan bisi ditu suba, menyadi lelaki aku tentu enda nyadi mati. Jesus meda iya nyabak, lalu orang Judah ti datai enggau iya mega bela nyabak. Iya tusah bendar ati sereta sinu meda sida. Ko iya, Dini endur kita nguburka iya? Aram, awakka nuan meda Tuhan, pia ko saut sida nyaut iya. Jesus nyabak. Nya alai ko sida orang Judah bejaku, Peda gaya pengerindu iya ke Lasarus. Tang sekeda sida bejaku munyi tu, Ukai enda iya tu ti ngasuh mata orang buta enchela? Kati enda ulih iya ngasuh Lasarus ti udah mati idup baru? Sekali agi Jesus sinu ati. Nya, nya alai iya belalu mansang ngagai pendam di endur nguburka Lasarus, iya nya lubang baru, lalu mua lubang nya ditutup enggau batu. Ku Jesus, Angkatka batu tu ari endur tu. Marta, menyadi iya ti mati, nyaut, Tuhan, iya diatu tentu nyau bau but. Iya udah dikubur ke ditu empat hari tu udah. Ku Jesus bejaku enggau iya, Kati aku enda udah madahka nuan, enti nuan arap, nuan deka meda mulia Allah Taala? Sida ngangkatka batu nya, Jesus nengkadah ke atas lalu bejaku. Ku iya, Apai, Aku muji Nuan laban Nuan udah ningaka aku. Aku nemu Nuan selalu ningaka aku. Aku nyebut tu ketegal orang mayuh ti begempuru ditu, awakka sida arapka Nuan amat ngasuh aku. Udah iya nyebut nya, iya lalu ngangau enggau nyawa ti ti inggar. Ko iya, Lazarus, pansut! Iya ti mati nya lalu pansut. Nyadi jari enggau kaki iya mengkang dibalut ngena gari ti dikena malut orang mati, lalu mua iya dibungkus ngena kain. Buka balut iya, ko Jesus madahka sida, awakka iya bejalai. Mayuh orang Judah ti datai ngagai Maria meda pengawa ti dikereja Jesus lalu arapka iya. Tang sekeda sida pulai ngagai orang Parisi lalu nusui ngagai sida pengawa ti dikereja Jesus. Nya alai orang Parisi enggau sida tuai imam lalu baum enggau kaban kunsil, ko sida, Kati ko kitai pasal semua kereja nyelai ti digaga orang tu? Enti kitai nejuka iya ngereja pengawa baka nya, genap iku orang deka tentu deka arapka iya, lalu orang Rome tentu deka datai ngambi menua kitai sereta ngerusak kaba enggau bansa kitai. Siku ari sida benama Kaiapas, ti nyadi imam agung tau nya, bejaku, ku iya, Kita nadai nemu utai mimit. Kati dalam runding kita, enda manah agi siku orang mati ketegal orang mayuh ari semua bansa dirusak? Iya ti bendar, jaku nya ukai disebut iya ari ati iya empu. Tang, laban iya ti imam besai dalam taun nya, Iya benabi ke Jesus deka mati ketegal orang Judah. Ukai ketegal sida aja tang iya mega deka ngeru ngempuru nyadi siti semua anembiak anak Allah Taala ti udah bampar di serata dunya. Kenyau ari nya sida pemerintah di menua Judah ngiga akal dikena munuh Jesus. Nya alai, Jesus enda agi ngayan diri bejalai di Judah, tang iya angkat ari nya lalu mansang ngagai siti endur semak menua puang ba negeri ti dikumbai Efraim. Di endur nya, iya diau begulai enggau sida murid iya. Gawai orang Judah ti dikumbai Hari Besai Paska nyau semak. Lalu mayuh orang ari menua nya mansang ke Jerusalem apin gawai nya nyadi laban deka nuchi diri. Sida ngiga Jesus, lalu lebuh sida begempuru dalam kaba, sida bejaku enggau pangan diri. Ko sida, Nama runding kita? Iya tentu enda enggau ngintu gawai tu. Enda pia? Sida tuai imam enggau orang Parisi udah meri atur minta sebarang orang ti nemu endur Jesus nusui ngagai sida, awakka sida ulih nangkap iya. Enam hari apin Hari Besai Paska, Jesus mansang ke Betani, endur Lasarus diau, iya nya orang ti udah diangkatka Jesus ari mati. Sida nyedia pemakai ke iya di endur nya. Marta nyaup mela utai nya, lalu Lasarus duduk nunga mija begulai enggau Jesus. Udah nya Maria ngambi sebutul minyak wangi ti berega, digaga ari rumput lalu ngirika iya ba kaki Jesus. Udah nya lalu dikendas iya ngena buk iya. Rumah nya penuh laban bau minyak nya. Siku ari sida murid Jesus, Judas Iskariot, iya ti deka nyual iya, bejaku. Ko iya, Nama kebuah enda nyual minyak nya 300 ringgit? Awakka duit nya tau diberi ngagai orang ti seranta? Iya nyebut nya ukai ketegal iya sinu ke orang ti seranta, tang laban iya ti penchuri. Iya ti megai kambut duit sida, lalu iya mega ti ngambi duit ari nya. Tang ko Jesus, Anang kiruh ke iya. Awakka iya nyimpan utai ti dikemesi diri datai ke hari aku dikubur. Orang ti seranta seruran deka bisi begulai enggau kita. Tang aku enda enggau kita belama. Bala besai orang Judah ninga Jesus bisi di Betani. Nya alai sida lalu mansang kia. Sida ti kin ukai semina ketegal Jesus aja tang sida mega deka meda Lasarus ti udah diangkatka Jesus ari mati. Nya alai sida tuai imam mega lalu ngiga akal deka dikena munuh Lasarus, laban ketegal iya mayuh orang Judah enggai nitihka sida imam, lalu arapka Jesus. Hari siti, orang mayuh ti udah datai ngagai Hari Besai Paska ninga Jesus bisi datai ke Jerusalem. Nya alai sida ngambi dan engkerama lalu mansang ngambat iya enggau nyawa ti nyaring. Ko sida, Puji Allah Taala! Awakka Allah Taala merekatka iya ti datai dalam nama Tuhan! Allah Taala merekatka Rajah Israel! Jesus tetemuka siku anak keledai, lalu duduk di atas nya, munyi ti udah ditulis dalam Bup Kudus. Anang nuan takut, negeri Zion, tu Rajah nuan datai, nepan atas anak keledai. Sida murid iya enda meretika utai nya lebuh maya nya. Tang lebuh Jesus udah diangkatka ngagai mulia iya, nya baru sida ingatka jaku dalam Bup Kudus pasal iya, lalu sida udah mega ngereja utai nya ke iya. Orang mayuh ti udah enggau Jesus lebuh iya ngangauka Lasarus pansut ari kubur lalu ngangkatka iya ari mati, nusui utai nya ti udah nyadi. Nya kebuah orang mayuh betemu enggau iya, laban sida bisi ninga pasal kereja nyelai ti udah digaga iya. Udah nya ko udah nya ko orang Farisi bejaku enggau pangan diri, Kita meda, pengawa kitai nadai pemansang mimit. Peda, semua dunya nitihka iya. Sekeda orang Gerika enggau orang mayuh besembahyang ngagai Jerusalem lebuh gawai nya. Sida datai ngagai Philip, iya nya ari Betsaida di Galili, lalu ko sida, Tuan, kami deka betemu enggau Jesus. Philip angkat lalu madah ngagai Andrew, seduai lalu angkat sama sereta nusui utai nya ngagai Jesus. Ko Jesus nyaut seduai, Timpuh udah datai, endur Anak Mensia deka diberi basa ti besai. Enggau bendar aku madahka kita, enti leka gandum enda labuh ke dalam tanah lalu mati, iya mengkang seleka aja, tang enti iya mati, udah nya iya bebuah mayuh. Barang sapa ti sayauka nyawa diri empu, ngelenyauka iya. Tang barang sapa ti enda sayauka nyawa diri di dunya tu, deka idup meruan. Barang sapa ti deka betuaika aku, enda tau enda nitihka aku. Awakka sida ti anembiak aku seruran enggau aku di sebarang endur aku diau. Apai aku deka ngemesaika iya ti betuaika aku. Diatu ati aku balat tusah. Nama ti deka disebut aku? Tau aku nyebut, Apai, anang ngasuh timpuh ti datai ba aku? Tang, nya kebuah aku datai. Awakka natka timpuh pemerisa tu. Apai, kemesaika nama Nuan. Udah nya munyi nyawa lalu bejaku ari serega, Aku udah ngemesaika iya. Lalu aku agi deka ngemesaika iya baru. Orang di endur bediri dia ti ninga nyawa nya bejaku, ko sida, Nya munyi guntur. Sekeda bejaku, Nya melikat bejaku enggau iya. Tang ko Jesus bejaku enggau sida, Munyi nyawa nya datai ukai ketegal aku, tang ketegal kita. Diatu timpuh udah datai. Endur dunya kena pechara. Diatu sida ti megai perintah di dunya tu deka dibuai. Lebuh aku diangkatka ari dunya tu, aku deka ngemburu ngempuruka semua mensia ngagai aku. Iya nyebut jaku nya munyi nya ngenang pasal pemati ti deka diasaika iya. Orang mayuh nyautka iya, ko sida, Dalam adat kami, madahka Messiah deka idup belama. Kati ko nuan ngumbai Anak Mensia deka enda tau enda diangkat ke atas? Sapa Anak Mensia ti ko nuan nya? Disaut Jesus, Enda lama agi penerang deka enggau kita. Pajakka pejalai kita lebuh penerang bisi agi enggau kita, awakka penerang enda datai ba kita. Awakka pemetang enda datai ba kita. Laban iya ti bejalai dalam petang enda nemu tunga pejalai diri. Arapka penerang lebuh iya bisi ba kita. Awakka kita nyadi anembiak penerang. Udah Jesus nyebut nya, iya bejalai lalu ngelalaika diri ari sida. Taja iya udah ngereja semua kereja ti nyelai ba mua sida, tang sida enda arapka iya. Ngambika jaku ti dipansutka Nabi Yesayah tau nyadi amat, ti madahka, Tuhan, sapa ti arapka pesan ditusui kami? Ngagai sapa Tuhan deka mandangka kuasa Iya? Ketegal nya sida enda arap laban Yesayah mega bisi bejaku, Allah Taala udah ngasuh mata sida buta, lalu ngasuh pikir sida lap, ngambika mata sida enda meda, lalu pikir sida enda meretika utai, lalu sida enda pulai ngagai Aku, pia ku Allah Taala, awakka Aku nyumanka sida. Yesayah nyebut nya laban iya meda mulia Jesus lalu bejakuka pasal iya. Taja mayuh sida pemerintah orang Judah arapka Jesus. Tang, sekeda sida orang Farisi, sida enda berani bejaku di mua orang mayuh, enggaika diri diasuh pansut ari kanisa. Sida rinduka diri dipuji mensia ari dipuji Allah Taala. Jesus bejaku enggau nyawa ti inggar, ku iya, Barang sapa ti arapka aku, ukai semina arapka aku aja, tang iya mega arapka Iya ti ngasuh aku. Barang sapa ti meda aku, mega meda Iya ti ngasuh aku. Aku datai nyadika penerang dunya, awakka genap iku orang arapka aku enda agi dalam petang. Barang sapa ti ningaka pesan aku, tang enda ngasika iya, aku enda nyalah iya. Aku ukai deka nyalah dunya, tang deka meri selamat ke iya. Barang sapa ti enggaika aku lalu enda nerima pesan aku, bisi siku orang ti nyalah iya. Jaku ti udah disebut aku deka nyalah iya lebuh maya pengujung dunya. Amat, laban aku ke bejaku ngatika diri, tang Apai ti ngasuh aku, ngatur aku nyebut utai ti enda tau enda disebut aku. Lalu aku nemu, pesan Iya mai pengidup ti meruan. Nya alai utai ti disebut aku, nya utai ti diasuh Apai tusui aku. Seari apin Hari Besai Paska nyadi, Jesus nemu timpuh diri udah datai endur iya ninggalka dunya tu lalu mansang ngagai Apai iya. Iya selalu rinduka sida ti endang enggi iya di dunya tu, lalu iya rinduka sida datai ke pengujung dunya. Jesus makai lemai begulai enggau sida murid iya. Sitan udah ngasuh Judas anak Iskariot deka nyual Jesus. Jesus nemu Apai iya udah meri iya kuasa ti penuh. Iya nemu diri datai ari Allah Taala lalu pulai ngagai Allah Taala. Nya alai Jesus angkat ari mija, muka baju luar iya, lalu melitka kain tula ba punggung iya. Udah nya iya ngiri ai ke dalam bisin lalu belabuh masu kaki sida murid iya, sereta ngendas kaki sida ngena tula ti dibelitka iya ba punggung. Iya datai ngagai Simon Peter ti lalu bejaku enggau iya, Kati nuan masu kaki aku, Tuhan? Ko Jesus nyaut iya, Diatu nuan enda nemu utai ti digaga aku, tang ila nuan deka nemu. Ko Peter, Nuan enda patut sekali-kali masu kaki aku. Enti aku enda masu kaki nuan, ko Jesus nyaut, nuan ukai nyadi murid aku agi. Ko Peter nyaut, Tuhan, enti pia, anang semina masu kaki aku aja, tang basu mega jari enggau pala aku. Ko Jesus, Barang sapa ti udah mandi tetap beresi. Lalu tau enda ibuh masu diri agi, semina masu kaki diri aja. Semua kita beresi, semina siku aja enda. Jesus udah nemu sapa bagi sida ti deka nyual iya. Nya kebuah iya nyebut, Semua kita, semina siku aja ti enda beresi. Udah iya masu kaki sida, Jesus masuk ke baju luar iya baru lalu pulai ngagai penuduk iya ba mija. Kati kita meretika utai ti udah digaga aku ba kita? Ku Jesus nanya. Kita ngumbai aku Pengajar enggau Tuhan. Jaku kita nya bendar laban aku endang amat. Aku tu Tuhan ti enggau Pengajar kita, lalu aku baru udah masu kaki kita. Nya alai kita mega patut masu kaki pangan diri. Aku udah ngaga teladan ke kita ngambika kita ngereja utai baka ti udah dikereja aku ba kita. Enggau bendar aku madahka kita, nadai siku ulun lebih besai agi ari tuan iya, lalu nadai siku seruan lebih besai agi ari orang ti ngasuh iya. Diatu kita semua nemu utai ti bendar tu. Kita deka lantang enti kita ngaga utai baka nya. Aku kai bejaku ke semua kita. Aku nemu sida ti udah milih aku. Tang, jaku dalam Bup Kudus mega enda tau enda nyadi, ti madahka, Iya ti makai pemakai aku udah angkat ngelaban aku. Aku madah ngagai kita utai tu diatu. Apin iya nyadi. Awakka lebuh iya nyadi, kita arapka Aku meh Aku. Enggau bendar Aku madahka kita, barang sapa ti nyambut iya ti diasuh Aku, deka mega nyambut Aku. Lalu barang sapa ti nyambut Aku, deka mega nyambut Iya ti ngasuh Aku. Udah Jesus nyebut nya, ati iya balat tusah, lalu ku iya bejaku di mua sida, Enggau bendar aku madahka kita, siku ari kita deka nyual aku. Sida murid bela merening pangan diri, enda nemu sapa ari sida ti ku iya. Siku ari sida murid ti dikerinduka Jesus duduk ngimbai Jesus. Simon Peter duduk ngimbai orang nya lalu ku iya, Tanya ari iya. Nama utai ti ko iya nya? Nya alai murid ti ngimbai Jesus ngansak ngagai iya lalu nanya, Sapa orang nya, Tuhan? Disaut Jesus, Aku deka nyepuhka roti ke dalam mangkuk lalu meri roti nya ngagai iya. Nya meh iya. Nya alai iya nyingkau sesirap roti, nyepuhka roti nya ngagai mangkuk lalu nyuaka iya ngagai Judas anak Simon Iskariot. Sereta Judas ngambi roti nya, Sitan tama ke dalam iya. Ko Jesus bejaku enggau iya, Jampat lalu kereja utai ti enda tau enda dikereja nuan. Nadai siku sida ti duduk dia nemu kebuah Jesus nyebut jaku nya ngagai iya. Laban Judas endang nyadi pengibun kambut duit sida. Nya alai sekeda sida ngumbai Jesus ngasuh iya angkat meli pemakai ti dikena ngintu gawai tauka ngasuh iya meri sekeda utai ngagai sida ti seranta. Judas nyambut roti nya lalu pansut ke maya nya. Lebuh nya, hari udah malam. Udah Judas pansut, ko Jesus bejaku enggau sida, Diatu mulia Anak Mensia diayan ngagai kita. Diatu mulia Allah Taala, Taala diayan ulih Iya. Nya alai enti mulia Allah Taala diayan ulih Iya, Allah Taala tentu deka ngayanka mulia Anak Mensia dalam Iya empu, lalu Iya deka ngereja kemaya nya. Anak, aku enda lama agi enggau kita. Kita deka ngiga aku tang diatu aku madah ngagai kita baka ti udah dipadah aku ngagai orang Judah. Kita enda tau mansang ngagai endur ti digagai aku. Pesan ti baru diberi aku ngagai ngagai kita. Rindu ke pangan diri. Baka aku ti udah rindu ke kita, baka nya mega kita rindu ke pangan diri. Enti kita bisi pengerindu ba pangan diri, nya baru semua orang deka nemu kita amat murid aku. Kini nuan deka bejalai, Tuhan? Ko Simon Peter nanya iya. Nuan nuan enda tau nitihka aku ngagai endur ti digagai aku, ko Jesus nyaut. Tang dudi ila nuan deka nitihka aku. Tuhan, nama kebuah aku enda tau nitihka nuan diatu? Ko Peter nanya iya. Aku besedia deka mati ketegal nuan. Disaut Jesus, Kati nuan amat besedia deka mati ketegal aku? Enggau bendar aku madahka nuan, apin manuk engkukuk, nuan deka tiga kali madahka diri enda nemu aku. Ko Jesus madah ngagai sida, Anang ati kita irau sereta tusah. Arapka Allah Taala lalu arap mega ka Aku. Dalam rumah Apai Aku mayuh bilik endur diau, lalu Aku deka nyediaka endur alai kita. Aku enda nusuika kita ngapa, enti utai nya enda nyadi baka nya. Lalu udah Aku kin nyedia endur ke kita, Aku deka datai baru lalu mai kita ngagai Aku, ngambika kita diau begulai enggau Aku. Kita nemu jalai mansang ngagai endur ti deka digagai Aku. Ku Thomas bejaku enggau iya, Tuhan, kami enda nemu endur ti deka digagai Nuan. Ni kami nemu jalai mansang kin? Ku Jesus nyaut iya, Aku tu meh jalai, pemendar enggau pengidup. Nadai siku orang ulih datai ngagai Apai enti enda ulih Aku. Diatu nuan udah nemu Aku, ku iya bejaku ngagai sida. Kita mega deka nemu Apai aku. Lalu kenyau ari diatu kita deka nemu Iya, lalu kita udah meda Iya. Ko Philip bejaku enggau iya, Tuhan, asuh kami peda Apai. Nya aja utai ti dipeguna kami. Disaut Jesus, Aku lama endar udah begulai enggau kita semua. Tang agi meh kita enda ngelala aku, Philip. Barang sapa ti udah meda aku, udah meda Apai. Nama kebuah nuan nyebut, Asuh kami meda Apai? Kati nuan enda arap, Philip, aku bisi dalam Apai, lalu Apai dalam aku? Jaku ti udah disebut aku ngagai kita, ko Jesus bejaku enggau sida murid iya, ukai datai ari aku. Apai ti dalam aku ngereja pengawa iya empu. Arapka jaku aku ti madahka Aku dalam Apai, lalu Apai dalam Aku. Enti enda pia, arapka pengawa ti digaga Aku. Enggau bendar Aku madahka kita, barang sapa ti arapka Aku deka ngaga kereja ti digaga Aku. Indah kereja ti besai agi ari nya deka digaga iya. Laban Aku deka mansang ngagai Apai. Aku deka ngereja sebarang utai ti dipinta kita dalam nama Aku, awakka mulia Apai deka dikemesai ketegal Anak. Enti kita minta sebarang utai ari Aku dalam nama Aku, Aku deka ngereja iya. Enti kita rinduka Aku, kita deka ngasika pesan Aku. Aku deka minta ari Apai, lalu Iya deka merika kita penyaup siti, Roh Pemendar, meruan ba kita belama. Dunya tu enda tau nyambut Iya, laban sida enda meda tauka ngelala Iya. Tang kita ngelala Iya, laban Iya mengkang ba kita lalu diau dalam kita. Aku enggai nejuka kita kediri. Aku deka pulai ngagai kita baru. Enda lama agi, dunya tu nadai meda aku agi. Tang kita deka meda aku. Lalu laban aku idup, kita mega deka idup. Lebuh hari nya datai, kita deka nemu aku dalam Apai aku, lalu kita dalam aku, baka aku di dalam kita. Barang sapa ti nerima pesan aku lalu ngasika pesan nya, orang nya meh rinduka aku. Apai aku deka rinduka orang ti rinduka aku, aku empu mega deka rinduka orang nya lalu ngayanka diri ngagai iya. Judas, ukai Judas Iskariot, bejaku, ko iya, Tuhan, enggai nyadi nuan semina madahka diri ngagai kami, lalu enda ngayanka diri ngagai dunya. Ko Jesus nyaut iya, Barang sapa ti rinduka aku, deka ngasika pesan aku. Apai aku deka rinduka iya, lalu Apai aku enggau aku empu deka datai ngagai iya, lalu diau enggau iya. Barang sapa ti enda rinduka aku, enda ngasika jaku aku. Pesan ti udah didengar kita ukai enggi aku, tang datai ari Apai, Iya ti ngasuh aku. Utai nya udah ditusui aku ngagai kita lebuh aku agi enggau kita. Penyaup, iya nya Roh Kudus, ti deka diasuh Apai dalam nama aku, deka ngajar kita genap bengkah utai, lalu ngasuh kita ingatka semua utai ti udah diajar aku ngagai kita. Pengelantang aku enggau kita. Pengelantang aku empu deka diberi aku ke kita. Aku enda meri iya ke ke kita baka ti diberi orang ti di dunya tu. Tang anang irau lalu tusah ati. Anang takut. Kita udah ninga aku bejaku enggau kita. Aku bejalai tang aku deka datai baru ngagai kita. Enti kita rinduka aku, kita tentu gaga meda aku mansang ngagai Apai laban Iya besai agi ari aku. Aku udah nusui utai nya ngagai kita diatu, apin iya nyadi, ngambika kita tau arap lebuh iya nyau nyadi. Aku enda ulih lama agi bejaku enggau kita, laban Iya ti merintah dunya tu udah datai. Iya nadai kuasa atas aku, tang dunya enda tau enda nemu aku rinduka Apai. Nya kebuah aku ngereja semua utai baka ti udah dipesan Iya. Angkat, aram kitai bejalai ari endur tu. Aku tu pun anggur ti bendar. lalu apai aku nya tukang kebun. Iya muai ari aku tiap dan ti enda bebuah, lalu tiap dan ti bebuah diintu iya, awakka iya berisi lalu bebuah lebat agi. Kita endang udah diberesi ngena pesan ti udah diajar aku ngagai kita. Mengkang begempung dalam aku, lalu aku deka mengkang begempung dalam kita. Dan anggur enda tau bebuah kediri, tang iya tau bebuah enti iya mengkang begulai enggau batang. Baka nya mega kita enda tau bebuah ngapa enti kita enda mengkang dalam aku. Aku tu pun anggur, kita dan iya. Barang sapa ti mengkang dalam aku lalu aku dalam iya, deka bebuah lebat. Laban kita enda ulih ngereja utai enti enda ulih Aku. Barang sapa ti enda mengkang dalam Aku deka dibuai, baka dan, iya deka layu. Dan ti udah rangkai baka nya deka ditunu, awakka sida retung laban api. Enti kita mengkang dalam Aku, lalu jaku Aku mengkang dalam kita, nya baru kita deka minta sebarang utai ti dikedeka kita. Lalu kita deka bulih. Nya jalai mulia Apai Aku ti diasuh nyata ari kita ti bebuah lebat, lalu ketegal nya kita nyadi murid Aku. Aku rinduka kita, baka Apai ti rinduka Aku, mengkang dalam pengerindu Aku. Enti kita ngasika pesan Aku, kita deka mengkang dalam pengerindu Aku, baka Aku ti udah ngasika pesan Apai Aku lalu mengkang dalam pengerindu Iya. Utai nya udah ditusui Aku ngagai kita, ngambika pengandal Aku mengkang ba kita, awakka ati kita tentu andal bendar. Pesan Aku munyi tu. Rindu ke pangan diri baka Aku ti udah rindu ke kita. Pengerindu ti pemadu besai ulih diberi mensia ke pangan iya, iya nya ngenjuk nyawa diri ke sida. Nyadi kita endang pangan Aku, enti kita ngereja utai nunda ti dipesan Aku. Aku enda agi ngumbai kita ulun, laban ulun enda nemu utai ti digaga tuan iya. Aku ngumbai kita pangan Aku. Laban Aku udah nusui ngagai kita utai ti didinga Aku ari Apai. Ukai kita ti milih Aku, tang Aku ti milih kita, lalu ngasuh kita mansang sereta bebuah lebat, buah ti meruan belama-lama. Nya alai Apai deka merika kita barang utai ti dipinta kita ari Iya dalam nama Aku. Tu utai ti dipesan aku ngagai kita. Rindu ke pangan diri. Enti dunya begedi ngagai kita, kita enda tau enda ingatka iya ti udah begedi ati ngagai aku. Enti kita endang enggi dunya, iya deka rinduka kita. Tang, aku udah milih kita ari dunya tu, lalu kita ukai enggi iya. Nya kebuah dunya begedi ngagai kita. Kingatka jaku ti udah dipadah aku ka kita, Ulun nadai lebih besai agi ari tuan iya. Enti sida besalah aku, sida mega deka besalah kita. Enti sida ngasi pesan aku, sida mega deka ngasika kita. Tang sida deka ngaga semua nya ngagai kita, laban kita endang enggi aku. Tegal sida enda nemu Iya ti ngasuh aku. Sida enda salah ketegal dosa, enti aku enda datai lalu madah ngagai sida. Tang, laban aku udah madah ngagai sida nya, nya alai sida nadai tau ngumbai diri enda bedosa. Barang sapa ti begedi ngagai aku, begedi ngagai Apai mega. Sida enda salah ketegal dosa enti aku enda ngaga kereja ti nadai udah digaga orang bukai ba sida. Tang, laban sida udah meda utai ti digaga aku, nya kebuah sida begedi ngagai aku enggau Apai aku. Utai nya enda tau nyadi pia. Awakka utai ti ditulis dalam Adat tau nyadi amat. Sida begedika aku enggau nadai kebuah mimit. Penyaup deka datai, Roh pemendar, Iya ti datai ari Apai. Aku deka ngirum Iya ari Apai ngagai kita, lalu Iya deka bejakuka pasal Aku. Lalu kita empu mega deka bejaku pasal Aku. Laban kita udah enggau aku kenyau ari mula suba. Utai nya udah ditusui aku ngagai kita, ngambika kita enda ngelengkaka pengarap kita. Sida deka mudu kita ari kanisa sida, lalu timpuh mega deka datai lebuh orang ti munuh kita deka bepikir, ngumbai enggau kereja ti baka nya iya nulung Allah Taala. Sida ngaga kereja nya ngagai kita. Laban sida enda nemu Apai tauka Aku. Utai nya udah ditusui Aku ngagai kita, awakka lebuh timpuh datai endur sida ngereja utai nya, kita deka ingatka Aku udah nusui ngagai kita. Aku enda nusui utai tu ngagai kita kenyau ari mula, laban Aku bisi enggau kita. Tang diatu, aku pulai ngagai Iya ti ngasuh aku. Tang taja pia, nadai siku kita nanya, Kini ke nuan bejalai? Diatu aku udah nusui ngagai kita, lalu ati kita balat tusah. Enggau bendar aku madahka kita, manah agi ke kita enti aku nadai enggau kita, laban enti aku enda ninggalka kita, penyaup enda datai ngagai kita. Tang enti aku ninggalka kita, nya baru aku deka ngasuh iya datai ngagai kita. Lalu lebuh iya datai, iya deka nunjuk ngagai orang mayuh di dunya tu, sida amat besalah pasal dosa, salah pasal utai ti ngena, enggau salah pasal ukum Allah Taala. Sida salah pasal dosa laban sida enda arapka Aku. Sida salah pasal utai ti ngena laban Aku deka ngagai Apai lalu kita badu agi meda Aku. Sida salah pasal ukum laban iya ti pemerintah dunya tu udah diukum. Aku agi mayuh utai deka ditusui ngagai kita. Tang diatu utai nya kelalu mayuh dikingatka kita. Tang lebuh Roh pemendar datai, Iya deka ngiring kita ngagai pemendar. Iya enda bejaku ke diri empu, tang Iya deka bejaku ngenangka utai ti didinga Iya lalu nusui ngagai kita pasal utai ti deka datai. Iya deka meri mulia ke Aku, laban Iya deka nyambut utai ti disebut Aku lalu nusui iya ngagai kita. Semua utai ti dikemisi Apai Aku enggi Aku. Nya kebuah Aku ngumbai Roh deka nyambut utai ti disebut Aku lalu nusui iya ngagai kita. Enda lama agi kita nadai meda Aku. Enda lama udah nya kita deka meda Aku baru. Sekeda sida murid iya bejaku enggau pangan diri, ko sida, Nama reti jaku tu? Iya madah ngagai kitai, Enda lama agi kitai nadai meda aku, enda lama udah nya kita deka meda aku baru. Lalu iya mega madah, Laban aku deka pulai ngagai Apai. Nama reti jaku enda lama agi? Ko sida nanya. Kitai enda nemu reti jaku nya. Jesus nemu utai ti deka ditanya sida ari iya. Nya alai ko iya bejaku enggau sida, Ko aku, enda lama agi kita nadai meda aku. Enda lama udah nya kita deka meda aku baru. Kati nya utai ti ditanya kita ngagai pangan diri? Enggau bendar aku madahka kita, kita deka tusah sereta nyabak, tang dunya deka gaga. Kita deka tusah, tang penusah kita deka pulai nyadi pengaga. Lebuh indu nyau radai deka beranak, ati iya tusah laban jam iya nat pemedis utai datai udah datai. Tang lebuh anak iya udah ada, iya enda agi ingatka pemedis laban iya gaga ke anak mit nya udah ada di dunya tu. Baka nya mega kita. Diatu kita tusah, tang Aku deka meda kita baru, lalu ati kita deka balat gaga, pengaga ti nadai orang tau ngambi ari kita. Lebuh hari nya datai, nadai nadai kita deka nanyaka utai ari Aku. Enggau bendar Aku madahka kita, Apai deka meri kita sebarang utai ti dipinta kita ari Iya dalam nama Aku. Datai ke diatu kita nadai kala minta utai dalam nama Aku. Pinta, lalu kita deka nyambut, awakka pengelantang kita chukup bendar. Utai nya udah ditusui aku ngagai kita ngena jaku sempama. Tang timpuh deka datai endur aku enda agi ngena jaku sempama, tang aku deka bejakuka pasal Apai ngagai kita ngena jaku ti terus. Lebuh hari nya datai, kita deka minta ari nya dalam nama aku, lalu aku enda nyebut madahka diri deka minta ari iya ngarika kita laban Apai empu udah rinduka kita. Iya rinduka kita laban kita rinduka aku, lalu udah arapka aku amat datai ari Allah Taala. Aku amat datai ari Allah Taala, lalu aku udah datai ke dunya tu. Lalu diatu aku ninggalka dunya, pulai ngagai Apai. Ko sida murid iya bejaku enggau iya, Peda, diatu nuan bejaku enggau terus, enda agi ngena jaku sempama. Kami nemu diatu, Nuan nemu semua utai. Nuan enda begunaka orang nanyaka utai ari nuan. Nya ti ngasuh kami arapka nuan amat datai ari Allah Taala. Ku Jesus nyaut sida, Kati kita arap diatu? Timpuh deka datai, lalu udah datai diatu, endur semua kita deka pambar pendiau. Genap iku kita deka pulai ke menua diri, lalu aku deka ditinggal kediri. Tang aku ukai kediri, laban Apai bisi enggau aku. Aku nusui utai tu ngagai kita, ngambika kita deka bulih selamat enti kita bekempung enggau aku. Dunya tu deka ngasuh kita merinsa, tang anang takut. Aku udah ngalahka dunya. Udah Jesus tembu nyebut jaku iya, iya nengkadah ke langit lalu nyebut, ku iya, Apai, timpuh udah datai. Beri mulia ke anak nuan, awakka anak tau meri mulia ke nuan. Laban nuan udah meri iya kuasa ari atas semua mensia, ngambika iya tau meri pengidup ti meruan ngagai semua sida ti udah diberi nuan ngagai iya. Lalu tu pengidup ti meruan, mensia nemu nuan siku aja Allah Taala ti bendar, lalu nemu Jesus Kristus ti diasuh nuan. Aku udah ngayanka mulia nuan di dunya. Aku udah nembuka pengawa ti diasuh nuan kereja aku. Apai, beri aku mulia di mua nuan diatu, mulia ti udah diberi nuan ngagai aku apin dunya nyadi kelia. Aku udah ngasuh nuan ditemu semua orang ti diberi nuan ngagai aku di dunya tu. Sida enggi nuan, lalu nuan meri sida ngagai aku. Sida udah ngasika jaku nuan, lalu diatu sida nemu semua utai ti diberi nuan ngagai aku endang datai ari nuan magang. Aku meri sida pesan ti diberi nuan ngagai aku, lalu sida nyambut iya. Sida nemu aku amat datai ari nuan, lalu sida mega arapka aku endang diasuh nuan. Aku besampika sida. Aku ukai besampika dunya. Tang, besembayangka sida ti diberi Nuan ngagai aku, laban sida nya endang enggi Nuan. Semua utai ti dikemesi aku enggi Nuan magang, lalu semua utai ti dikemesi aku enggi aku, lalu mulia aku deka diayan nengah sida. Diatu aku datai ngagai Nuan. Aku nadai agi di dunya tu, tang sida mengkang dalam dunya tu. Apai ti Kudus, intu sida ngena kuasa nama Nuan, nama ti diberi Nuan ngagai aku, awakka sida nyadi siku baka Nuan enggau aku ti siku aja. Lebuh aku agi enggau sida, aku udah ngintu sida ngena kuasa nama Nuan. Nama ti diberi Nuan ngagai aku, lalu nadai siku sida bisi lenyau. Semina iya siku ti endang patut lenyau. Awakka jaku Bup Kudus nyadi amat. Nyadi diatu, Aku pulai ngagai nuan, lalu kebuah aku nyebut jaku tu di dunya tu, awakka pengandal aku bisi penuh dalam ati sida. Aku meri sida pesan nuan, lalu dunya begedi ati ngagai sida, laban sida ukai enggi dunya, baka aku ti ukai enggi dunya. Aku enda minta nuan ngambi sida ari dunya tu. Tang, aku minta nuan ngintu sida ari penyai. Baka aku ti ukai enggi dunya, baka nya mega sida ukai enggi dunya. Ambi sida nyadi ke enggi nuan enggau jalai pemendar, iya nya jaku nuan ti pemendar. Aku ngasuh sida datai ke dunya tu, baka nuan ti udah ngasuh aku datai ke dunya tu. Lalu ketegal sida, aku nyerahka diri ngagai nuan, awakka sida mega tau diserah ngagai nuan. Aku ukai besembayang ke sida aja tang baka nya mega ke sida ti arapka aku ketegal pesan sida. Aku besembayang awakka sida nyadi siku. Apai, awakka sida dalam tua baka tu nuan di dalam aku lalu aku di dalam nuan. Awakka sida nyadi siku, awakka dunya tau arap nuan amat ngasuh aku. Aku meri sida mulia baka ti diberi Nuan ngagai aku, awakka sida tau nyadi siku, baka Nuan enggau aku ti nyadi siku. Aku dalam sida lalu Nuan dalam aku. Awakka sida saum nyadi siku, awakka dunya nemu Nuan ngasuh aku, lalu nemu mega Nuan rinduka sida baka Nuan rinduka aku. Apai, Nuan udah meri sida ngagai aku, lalu aku deka ke sida enggau aku di sebarang endur aku diau. Awakka sida tau meda mulia aku, mulia ti diberi Nuan ngagai aku. Laban Nuan endang udah rinduka aku apin dunya nyadi kelia. Apai ti lurus, dunya enda nemu Nuan, tang Aku nemu Nuan. Lalu sida tu udah nemu Nuan ti ngirum Aku. Aku udah ngasuh sida nemu Nuan, lalu mengkang deka ngereja utai nya. Awakka pengerindu Nuan ke Aku tau bisi dalam sida, lalu Aku mega tau bisi dalam sida. Udah Jesus nyebut semayang nya, iya bejalai enggau sida murid iya lalu ngelayang ke seberai Sungai Kidron. Di endur nya bisi siti kebun. Jesus enggau sida murid iya lalu tama ke dalam kebun nya. Judas, ti penyual, nemu endur kebun nya, laban Jesus suah udah betemu enggau sida murid iya ba endur nya. Nya alai Judas mansang ngagai endur nya, mai bala soldadu enggau sida ti nyaga kaba ti diasuh sida tuai imam enggau orang Parisi. Sida mai senjata, lalu baka nya mega mai lampu enggau tenggau. Jesus nemu genap bengkah utai ti deka nyadi ba iya. Nya alai iya mansang ke mua lalu bejaku enggau sida. Ku iya, Sapa orang ti digiga kita? Jesus ari Nasaret, ku sida nyaut. Aku tu meh iya, pia ku iya. Judas, ti nyadi penyual, bediri dia enggau sida. Lebuh Jesus bejaku enggau sida, Aku tu meh iya, sida lalu surut sereta rebah ke tanah. Jesus nanya sida baru, Sapa orang ti digiga kita? Jesus ari Nasaret, ko sida. Aku udah madah ngagai kita, Aku tu meh iya, ko Jesus. Enti kita amat ngiga aku, awakka sida bukai tu ti enggau aku pulai. Iya nyebut nya awakka jaku ti udah disebut iya tau nyadi amat. Apai, aku nadai ngelenyauka siku ari sida ti udah diberi Nuan ngagai aku. Nyadi Simon Peter bisi mai pedang. Iya nyintak pedang nya lalu mantap siku ulun imam besai, lalu mutuska pending iya mua ari kanan. Nyadi nama ulun nya Malkus. Ko Jesus bejaku enggau Peter, Selitka pedang nuan ngagai sarung iya baru. Kati dalam runding nuan, aku enda ngirup mangkuk pemerinsa ti udah diberi Apai aku ngagai aku? Raban soldadu enggau pemesai sida sereta enggau jejaga orang Judah nangkap Jesus lalu masung iya, lalu mai iya dulu ngagai Anas. Iya nya mentua lelaki Kaipas ti nyadi imam besai dalam taun nya. Kaipas nya orang ti ngajar orang Judah madahka manah agi enti orang siku mati ketegal orang bukai. Simon Peter enggau siku murid bukai nitihka Jesus. Nyadi murid ti siku nya dikelala imam besai. Nya alai iya enggau Jesus tama ke dalam tengah laman rumah imam besai. Nyadi Peter nganti ba pintu ari luar. Nyadi murid ti dikelala imam besai nya pansut keluar baru, bejaku enggau indu ti ba mua pintu sereta mai Peter tama ke dalam. Ko indu ti ba pintu nya bejaku enggau Peter, Kati nuan tu ukai siku ari sida murid orang nya? Ukai. Aku ukai, pia ko Peter. Lebuh nya ari bala chelap. Nya alai sida anembiak enggau jejaga udah ngidupka api arang lalu bediri ngelilingi iya, bekindu ngangatka isi diri. Peter mansang lalu bekindu enggau sida. Nyadi imam besai nanya Jesus pasal sida murid iya enggau pasal ajar iya. Disaut Jesus. Aku selalu bejaku enggau nyata di mua orang mayuh. Semua ajar aku dipansutka aku dalam kanisa enggau dalam kaba, endur orang Judah datai begempuru. Aku nadai kala udah bejakuka utai belalai. Nama kebuah nuan nanya aku? Tanya sida ti udah mendingka ajar aku. Tanya ari sida utai ti ditusui aku ngagai sida. Sida nemu utai ti udah dipadah aku. Lebuh Jesus nyebut nya, siku ari sida jejaga ti dia nampar iya lalu bejaku, ku iya, Dini nuan tau bejaku munyi nya ngagai imam besai? Ku Jesus nyaut iya, Enti aku bisi nyebut utai ti salah, padah ngagai semua orang ti bisi ditu nama utai nya. Tang enti utai ti disebut aku nya amat, nama kebuah nuan nampar aku? Nya alai Anas ngasuh iya dibai mengkang dipansung ngagai Kaiapas ti nyadi imam besai. Nyadi Peter mengkang bekindu dia ngangatka isi diri. Ko sida bukai bejaku enggau iya, Kati nuan tu ukai siku ari sida murid orang nya? Tang Peter besangkal ke jaku nya. Ko iya, Ukai, aku tu ukai. Siku ari ulun imam besai, kaban iya ti udah putus pending dipantap Peter, bejaku. Ku iya, Ukai nuan ti dipeda aku begulai enggau iya dalam kebun? Ku iya nanya. Ku Peter bejaku baru, Ukai! Lalu kemaya nya manuk engkukuk. Sida mai Jesus ari rumah Kaiapas ngagai istana gabenor tumu-tumu pagi. Nyadi orang Judah enda tama ke dalam istana laban sida deka nuchi diri ari penyalah awakka tau ngambi makai pemakai Hari Besai Paska. Nya alai Pilate pansut keluar ngagai sida lalu nanya, ko iya, Nama penyalah orang tu ko kita? Disaut sida, Kami tentu enda mai iya ngagai nuan enti iya nadai ngereja penyalah. Ko Pilate bejaku enggau sida, Kita empu mai iya, lalu ukum iya nundaka adat kita. Disaut orang Judah, Kami enda tau ngasuh sebarang orang kena ukum bunuh. Utai nya nyadi kena ngamatka jaku Jesus lebuh iya madahka gaya pemati iya deka diasaika iya. Pilate pulai ke dalam istana lalu ngangauka Jesus. Ko iya, Kati nuan amat Rajah orang Judah? Disaut Jesus. Kati tanya tu datai ari nuan empu tauka orang bukai udah nusui ngagai nuan pasal aku? Ko Jesus nya, ko Pilate nyaut, Kati dalam runding nuan, aku tu orang bansa Judah? Bansa nuan empu enggau tuai tuai imam sida ti udah nyerahka nuan ngagai aku. Nama pengawa ti udah digaga nuan? Ko Jesus, Perintah aku ukai di dunya tu. Enti perintah aku di dunya tu, sida nembiak aku tentu bebunuh ngelaban orang ti nyerahka aku ngagai orang bansa Judah. Ukai, perintah aku ukai di dunya tu. Nya alai ko Pilate nanya iya, Kati nuan tu rajah? Disaut Jesus, Nuan empu udah madah ka aku tu rajah. Aku ada lalu datai ke dunya tu ketegal utai siti tu. bejaku ke pemendar. Barang sapa ti enggi pemendar deka mending ke jaku aku. Lalu nama pemendar deh? Ku Pilate nanya. Udah nya Pilate pansut keluar baru ngagai sida orang Judah. Ku iya, Aku nadai nemu penyalah orang tu. Tang, nitihka adat asal kita, aku selalu ngelepaska siku orang tutup lebuh maya Hari Besai Paska. Kati kita deka ngasuh aku ngelepaska raja orang Judah tu ke kita? Ku sida nyaut iya enggau nyawa ti inggar, Anang ngelepaska iya! Kami deka Barabas! Nyadi, Barabas nya orang penyamun. Udah nya Pilate ngambi Jesus lalu nyipat iya. Sida soldadu ngayam duri digagaka mahkota lalu ditangkupka ba pala iya. Sida ngerasukka baju panjai ti unggu ba iya lalu datai ngagai iya sereta bejaku. Ko sida, Haha, gayu Rajah orang Judah! Lalu sida angkat sereta nampar iya. Pilate pansut keluar sekali agi lalu bejaku ngagai orang mayuh. Ko iya, Peda, aku mai iya pansut ngagai kita, ngambika kita nemu aku amat nadai nemu penyalah ti udah dikereja iya. Nya alai Jesus pansut keluar ngena mahkota duri enggau baju panjai unggu. Ko Pilate bejaku enggau sida, Peda, tu orang ti ko kita nya. Lebuh sida tuai imam enggau sida jejaga meda iya, sida bejaku enggau nyawa ti inggar. Ko sida, Regang iya! Regang iya! Ko Pilate bejaku enggau sida, Enti pia, bai iya ulih kita, lalu regang. Aku nadai tetemuka penyalah iya. Disaut sida orang Judah, Kami bisi adat madahka iya patut kena bunuh laban iya ngumbai diri Anak Allah Taala. Lebuh Pilate ninga sida bejaku munyi nya, ati iya lebih agi takut. Iya pulai ke istana baru lalu nanya Jesus. Ku iya, Ari ni penatai nuan? Tang Jesus lalu enda nyaut. Ku Pilate bejaku enggau iya, Kati nuan enggai bejaku enggau aku? Kingat nuan, aku bisi kuasa kena ngelepaska nuan, enggau kuasa ngasuh nuan kena regang. Disaut Jesus, Nuan bisi kuasa atas aku semina laban kuasa nya diberi Allah Taala ngagai nuan. Nya alai Iya ti nyerahka aku ngagai nuan balat agi bedosa. Lebuh Pilate ninga jaku nya, iya nguji ngiga jalai dikena ngelepaska Jesus. Tang sida Judah bejaku ngeradakka nyawa. Ko sida, Enti nuan ngelepaska iya, reti nya nuan ukai pangan Rajah Besai. Barang orang ti ngumbai diri rajah, nya munsuh Rajah Besai. Lebuh Pilate ninga jaku nya, Iya mai Jesus pansut lalu duduk ba kerusi penuduk hakim, ba endur ti dikumbai Geladak Batu. Dalam jaku Hebrew, utai nya dikumbai Gabata. Hari lebuh nya nyau tengah hari. Nya hari ti sebedau Gawai Paska. Ko Pilate bejaku enggau sida orang Judah, Tu iya ti rajah kita. Sida nyaut iya enggau inggar. Ko sida, Bunuh iya! Bunuh iya! Regang iya! Ko Pilate nanya sida, Kati kita ngasuh aku ngeregang rajah kita? Disaut sida tuai imam, Kami nadai rajah bukai, semina siku rajah besai aja. Udah nya Pilate nyerahka Jesus ngagai sida awakka lalu diregang. Nya alai sida lalu mai Jesus. Iya pansut keluar mai regang diri lalu datai ba siti endur dikumbai Endur Keruntuk. Dalam jaku Hebrew, iya dikumbai Golgota. Dia sida ngeregang iya. Sida mega ngeregang dua siku dua iku orang bukai. Siku mua ari sepiak, lalu siku ari sepiak. Nyadi Jesus di tengah-tengah. Pilate nulis pelekat siti lalu dilekatka iya ba regang nya. Jaku nya munyi tu, Jesus orang Nasaret, Rajah orang Judah. Mayuh sida orang Judah macha pelekat nya, laban endur sida ti ngeregang Jesus nya enda jauh ari negeri. Pelekat nya ditulis dalam jaku Hebrew, jaku Latin, enggau jaku Gerika. Tuai imam orang Judah bejaku enggau Pilate, Anang nuan nuliska leka jaku Rajah orang Judah, tang manah agi nyebut orang tu bejaku, Aku tu Rajah orang Judah. Disaut Pilate, Utai ti udah ditulis aku, mengkang ditulis. Udah sida soldadu ngeregang Jesus. Sida ngambi gari iya lalu magi iya empat, sebagi ke siku sedaldu. Sida mega ngambi baju panjai iya ti ditenun nyadi nadai betulang. Ko siku soldadu bejaku enggau pangan diri, Kitai anang nyarikka tu. Manah agi kitai nyabut undi, sapa ti empu iya. Udah nya, utai nya nyadi kena ngamatka jaku dalam Bup Kudus ti munyi tu. Sida bedua gari aku enggau pangan diri, lalu bechabut undi ke baju panjai aku. Nya alai sida soldadu ngereja utai nya. Bediri ngimbai regang Jesus, iya nya indai iya enggau menyadi indu indai iya, Maria bini Klopas enggau Maria Magdalin. Jesus meda indai iya enggau murid ti dikerindu iya bediri dia. Bediri dia. Nya alai ko iya bejaku enggau indai iya. Indu, tu anak nuan. Udah nya iya bejaku enggau murid iya. Tu indai nuan. Kenyau ari nya, murid nya mai indu nya diau ba rumah iya. Jesus nemu lebuh maya nya semua utai udah tembu magang. Nya alai ngambika jaku dalam Bup Kudus nyadi amat, iya lalu nyebut, Aku aus. Di endur nya bisi siti bisin penuh laban ai anggur ti kurang berega. Sida ngerenam ngerendam bunga karang ba ai anggur nya, disepit sida ngena patin isup, lalu dituat ke sida ke atas mulut iya. Jesus ngirup ai anggur nya lalu bejaku, ko iya, Udah tembu. Udah nya, iya nesam kepala lalu mati. Udah nya sida orang Judah minta pemendar ari Pilate, matahka kaki sida ti udah kena ukum bunuh, lalu ngambi sida ari regang. Sida ngereja nya laban maya nya hari Lima, lalu sida enggai nejuka bangkai nya mengkang diregang lebuh hari Sabat, laban hari Sabat ti deka datai nya hari ti kudus. Nya alai sida soldadu lalu mansang kin sereta matahka kaki iya ti terubah enggau iya ti bukai ti udah kena ukum bunuh sama enggau Jesus. Tang, lebuh sida datai ba Jesus, sida meda iya udah mati. Nya alai sida enda matahka kaki iya. Tang, taja pia, siku ari sida soldadu nya lalu ngachuk rusuk Jesus ngena sangkuh. Kemaya nya, darah enggau ai lalu pansut. Iya ti meda utai nya nyadi lalu nusui iya, Awakka kita mega tau arap. Utai ti ditusui iya nya amat, lalu iya mega nemu diri nusui utai ti bendar. Utai nya digaga awakka jaku dalam Bup Kudus tau nyadi amat. Siti pen nadai meh tulang iya deka patah. Bisi mega ba siti endur dalam Bup Kudus madah, Orang mayuh deka merening ngagai iya ti udah diachuk sida. Udah nya Josep, ari negeri Arimatea, minta pemendar ari Pilate ngambi bangkai Jesus. Josep nya endang orang ti nitihka Jesus, tang iya belalai laban iya takutka sida orang Judah ti megai kuasa. Pilate ngasuh iya ngambi bangkai nya. Nya alai, Josep lalu mansang ngambi bangkai nya. Nikodemus, iya ti udah mansang ngagai Jesus lebuh malam hari, sama enggau Josep. Iya mai kira 35 kilogram rempah ti dichampur mur enggau garu. Seduai ngambi bangkai Jesus lalu mungkus iya ngena kain linen. Lalu dalam nyin diengkah seduai rempah, laban nya jalai orang Judah ngintu bangkai ti deka dikubur. Di endur nya bisi sebidang kebun, ti endur Jesus dibunuh, lalu ba endur nya bisi siti kubur baru ti apin dikena orang. Laban maya nya sehari apin hari Sabat orang Judah. Lalu baka nya mega kubur nya semak ari endur nya. Nya alai seduai ngengkah Jesus ba endur nya. Tumu pagi hari Minggu, lebuh agi petang, Maria Magdalin mansang ngagai kubur lalu meda batu udah dibaring ari mua kubur. Iya belanda lalu mansang ngagai Simon Peter enggau siku murid bukai ti dikerinduka Jesus. Ku iya madah ngagai seduai, Sida udah ngambi Tuhan ari kubur, lalu kami enda nemu endur sida engkah iya. Udah nya, Peter enggau murid siku nya angkat mansang ngagai kubur. Seduai bela belanda. Tang murid ti siku belanda deras agi ari Peter, lalu dulu agi datai ba kubur. Iya meremi lalu meda kain linen, tang iya enda tama ke dalam. Ari belakang iya datai Simon Peter, lalu iya terus tama ke dalam kubur. Iya meda kain linen melepui dia, enggau kain ti dikena mungkus pala Jesus. Kain nya enda begulai enggau kain linen, tang nyengkutung kediri. Udah nya, murid ti dulu datai ari kubur tadi meda lalu tama ke dalam. Iya meda sereta arap. Sida apin meretika jaku dalam Bup Kudus ti madahka iya enda tau enda angkat ari mati. Udah nya sida murid lalu pulai ke rumah. Maria bediri nyabak ari luar kubur. Sambil nyabak, iya meremi lalu nilik ke dalam kubur. Sereta meda dua iku melikat di endur nya ngena gari burak duduk ba senentang endur bangkai Jesus. Siku duduk ba mua ari pala lalu siku ba senentang kaki iya. Indu, nama kebuah nuan nyabak? Ku seduai nanya iya. Disaut iya, Sida udah mai Tuhan aku ke bukai, lalu aku enda nemu dini endur sida engkah iya. Udah iya bejaku munyi nya, iya malik ke belakang, lalu Jesus bediri dia. Tang iya enda ngelala nya Jesus. Indu, nama kebuah nuan nyabak? Ku Jesus nanya iya. Sapa ti digiga nuan? Iya ngumbai Jesus nya orang tukang kebun. Nya alai ko iya, Enti nuan udah mai ke iya ke bukai tuan, padah ngagai aku endur nuan engkah iya, awakka aku ulih ngambi iya. Ko Jesus bejaku enggau iya, Maria! Indu nya malik ngagai iya lalu bejaku dalam jaku Hebrew, Raboni! Reti nya, Pengajar! Ko Jesus madah ngagai iya, Anang megai aku, laban aku apin pulai ngagai Apai aku. Tang, bejalai nuan ngagai sida menyadi aku, lalu tusui ngagai sida, Aku pulai ngagai Apai aku ti Apai kita, Allah Taala aku enggau Allah Taala kita. Nya alai Maria Magdalin angkat lalu nusui ngagai sida murid, madahka diri udah meda Tuhan, lalu iya udah madah ngagai iya jaku nya. Nyau lemai hari Minggu nya, lalu sida murid begempuru ba siti endur. Pintu dikunchi laban sida takutka orang Judah. Udah nya, Jesus datai lalu bediri begulai enggau sida. Ko iya, Selamatka kita. Udah nyebut jaku nya, iya ngayanka jari enggau rusuk diri ngagai sida. Sida murid andal bendar ati meda Tuhan. Udah nya, ko Jesus bejaku enggau sida baru, Selamatka kita. Baka Apai ti udah ngasuh Aku, baka nya mega Aku ngasuh kita. Iya nyebut nya lalu ngesuhka seput atas sida. Ko iya, Sambut Roh Kudus. Enti kita ngampun dosa orang, sida diampun. Enti kita enda ngampun dosa sida, sida enda diampun. Siku ari sida murid 12 iku, Thomas, ti dikumbai Besapit, nadai enggau sida lebuh Jesus datai. Nya alai sida murid ti bukai nusui ngagai iya. Ko sida, Kami bisi meda Tuhan! Ko Thomas bejaku enggau sida, Enti aku enda meda abi paku lawang di tapak jari iya, lalu enda ngachukka tunjuk aku ba abi telih iya, aku enda arap. Seminggu lepas nya, sida murid begempuru baru dalam rumah, lalu Thomas bisi enggau sida. Taja pintu dikunchi sida, tang Jesus tama ke dalam lalu bediri enggau sida. Ko iya, Selamat ke kita. Udah nya ko iya bejaku enggau Thomas, Tegu abi telih tu enggau tunjuk nuan, lalu peda tapak jari aku. Udah nya unjukka jari nuan lalu achuk abi telih abi telih rusuk aku. Badu agi kekang ati lalu arap. Ko Thomas nyaut iya, Tuhan aku, Allah Taala aku. Ko Jesus bejaku enggau iya, Kati nuan arap laban nuan meda aku? Lantang, lantang meh orang ti arapka aku, taja sida enda meda aku. Jesus ngereja mayuh macham pengawa ti nyelai di mua sida murid iya. Tang utai nya enda ditulis dalam bup tu. Utai tu ditulis awakka kita tau arap ke Jesus nya amat Messiah, Anak Allah Taala, lalu ulih pengarap nya kita bisi pengidup dalam iya. Udah nya Jesus ngayanka diri sekali agi ngagai sida murid iya di Danau Tiberias. Tu gaya iya ngayanka diri. Simon Peter, Thomas ti dikumbai Besapit, Nathanael iya ti datai ari Kana di Galili, sida anak Zebedi, enggau dua iku agi sida murid Jesus ti bukai, bela bisi dia. Ko Simon Peter bejaku enggau sida bukai, Aku tu deka nurun berikan. Kami mega deka enggau nuan, ko sida madah ngagai iya. Nya alai sida angkat lalu nepan ke dalam perau, tang semalam-malam nya sida nadai bulih ikan siku. Sereta mata panas udah tumbuh, Jesus bediri di tebing ai. Tang sida murid enda ngelala nya Jesus. Udah nya ko iya bejaku enggau sida, O bujang, kati kita bisi beli utai? Nadai bulih siku, ko sida nyaut. Ko iya bejaku enggau sida, Ulur ke pukat kita mua ari kanan perau kita, lalu kita deka bulih. Nya alai sida ngulurka pukat mua ari kanan perau. Lalu iya enda ulih batak agi laban ikan kelalu mayuh. Siku murid ti dikerinduka Jesus bejaku enggau Peter. Ku iya, Iya nya Tuhan! Lebuh Simon Peter ninga iya nya Tuhan, iya lalu malutka baju luar iya ba tubuh diri, laban iya udah bebuka baju lalu terjun ke dalam ai. Sida murid ti bukai mansang ke tebing ngena perau, narit pukat ti penuh laban ikan. Sida enda jauh ari tebing, kira 100 meter. Lebuh sida udah niki ke tebing, sida meda api bisi nyadi lalu ikan dipanggang atas nya enggau sekeda roti. Udah nya ko Jesus bejaku enggau sida, Bai sekeda ikan kita ti ulih kita. Simon Peter nepan ke dalam perau lalu narit pukat nya pukat nya ke tebing. Penuh laban ikan, 153 iku semua. Taja ikan mayuh bendar dibalut pukat nya, tang pukat nya nadai charik. Ko Jesus bejaku enggau sida, Aram makai. Nadai siku sida murid berani nanya iya munyi tu, Sapa nuan tu? Laban sida ngelala iya nya Tuhan. Nya alai Jesus datai, ngambi roti lalu meri ngagai sida. Baka nya mega, iya nyua ikan ngagai sida. Nya ketiga kali Jesus udah ngayanka diri ngagai sida murid, udah iya ti angkat ari mati. Udah sida tembu makai, ku Jesus bejaku enggau Simon Peter, Simon anak John, Kati nuan rinduka aku lebih ari sida tu? Disaut iya, Au, Tuhan, nuan nemu aku rinduka nuan. Ko Jesus bejaku enggau iya, Intu raban domba aku. Kedua kali Jesus bejaku enggau iya, Simon anak John, kati nuan rinduka aku? Disaut iya, Au, Tuhan, nuan nemu aku rinduka nuan. Ko Jesus bejaku enggau iya, Intu raban bedus aku. Ketiga kali Jesus bejaku enggau iya, Simon anak John, kati nuan rinduka aku? Peter lalu tusah ati laban Jesus udah nanya iya munyi nya tiga kali. Kati nuan rinduka aku? Lalu ko iya, Tuhan, nuan nemu semua utai. Nuan mega nemu aku rinduka nuan. Ko Jesus bejaku enggau iya, Intu raban bedus aku. Enggau bendar aku madahka nuan, lebuh nuan agi biak, nuan selalu nanchang punggung diri ngena belulang lalu bejalai ke sebarang endur nuan deka. Tang lebuh nuan nyau tuai, nuan deka ngunjurka jari diri, lalu orang bukai deka nanchang sida ke nuan sereta mai nuan ngagai endur ti dikenggaika nuan. Jesus nyebut jaku munyi nya kena iya madahka gaya pemati ti deka diasaika Peter, lalu mai mulia ngagai Allah Taala. Udah nya ko Jesus bejaku enggau iya, Titihka aku. Peter malik ke belakang lalu meda siku murid, iya ti dikerinduka Jesus. Iya nya iya ti nyandih ba Jesus lebuh sida makai sereta nanya, Tuhan, sapa ti deka nyual nuan? Lebuh Peter meda iya, ku iya bejaku enggau Jesus, Tuhan, kati pasal orang tu? Ku Jesus nyaut iya, Enti aku deka, aku tau ngasuh iya idup datai ngagai aku datai baru. Tang, nama guna nya ba nuan? Titihka aku. Nya alai berita nya lalu ditemu sida ti nitihka Jesus, madahka murid nya siku ti enda mati. Tang, Jesus ukai madahka iya enda mati. Ko iya, Enti aku deka ngasuh iya idup datai ngagai aku datai baru, Nama guna nya ba nuan? Iya nya murid ti bejaku ngenangka utai nya. Iya ti nuliska utai nya, lalu kami nemu utai ti disebut iya endang amat. Bisi mega mayuh utai bukai ti digaga Jesus. Enti utai nya dituliska magang, dipelaba aku semua dunya tu enda chukup endur ngengkah bup ti ditulis. Tu pengujung ke bacha aku ari Injil John. Cause this is my.